নমস্কাৰ বন্ধু বান্ধৱীসকল ওয়েলকাম টু eKuhipath মই আজি eKuhipathত আপোনালোকৰ কাৰণে লৈ আহিছোঁ আসাম স্পেশাল টেটৰ যিখিনি আপাৰ প্ৰাইমেৰী ইংলিছৰ পেডাগোগী আৰু গ্ৰামাৰৰ এমচিকিউ আছে সেইখিনি আমি আজি ইয়াতে ডিসকাস কৰিম ইয়াতে টোটাল 100টা এমচিকিউ আছে সো আহকচোন স্টাৰ্ট কৰোঁ ভিডিঅ'টো ইয়াৰ লগতে মই আৰু এটা কথা ক'ব খুজিছোঁ যিখিনি স্পেশাল টেটৰ কাৰণে আমি মক টেষ্ট প্ৰিপেয়াৰ কৰিছোঁ সেই মক টেষ্টখিনি আপোনালোকে আমাৰ অফিচিয়েল ৱেবছাইট www.ekuhipath.com ৰ পৰা ল'ব পাৰিব আৰু ইয়াতে আমাৰ 4 ফুল লেন্থ মক টেষ্ট থাকিব 149 ৰুপিজত আপোনালোকে সংগ্ৰহ কৰিব পাৰিব সো আহকচোন এতিয়া ভিডিঅ'টো ষ্টাৰ্ট কৰোঁ First question to চাই লওঁ আহক learning is a ইয়াতে কি সুধিছে এটা সিম্পল কোৱেশ্চন ইয়াতে সুধিছে learning to কি হয় বুলি ইয়াতে সুধিছে অপচনছ খিনি চাই লওঁ আহক Option is A. Gradual process, B. Last process, C. Instant process, D. All-inclusive process. So, gradual process বুলি কৈছে মানে learning to আমি যিখিনি বস্তু শিকো এইখিনি আমি লাহে লাহে শিকো বুলি কৈছে B আছে last process একেবাৰে শেষৰ process to learning বুলি কৈছে C আছে instant আমি learning to মানে আমি বহুত জলদি শিকো বুলি কৈছে instant process বুলি কৈছে D. All-inclusive process সকলোবোৰ সোমাই থাকে বুলি ইয়াতে কৈছে সো গুটেখিনি দে যেতিয়া আমি অপচনছ খিনি চাও আমাৰ অপচনছ খিনি চাওতে এনেকুৱা লাগে যে গুটেখিনি আমাৰ কাৰেক্ট হ'ব নেকি বাট ইয়াৰ পৰা আমি যোনটো বেস্ট হয় হেতু আমি উলিয়াব লাগিব সো লাৰ্নিং ইজ আ আনসাৰটো চাই লওঁ আহক কি হ'ব পাৰে ইয়াৰে অপশন এ টু আমাৰ আসলে কারেক্ট আনসার হৈ যাব লার্নিং ইজ আ গ্রাজুয়াল প্রসেস লার্নিং টু এটা গ্রাজুয়াল প্রসেস হয় ইয়াতে মই নোট টু দি দিছো লার্নিং ইজ আ গ্রাজুয়াল প্রসেস লার্নিং ইনক্লুডস অল অ্যাক্টিভিটিজ which affect children along with the growing process the mental development of the child occurs as a result changes takes place in his behavior continuously the child goes on learning through experiences so learning to কি হয় বুলি কৈছে learning to এটা গ্রাজুয়াল প্রসেস লাহে লাহে মানে আমি বহুত বস্তু শিকি আহো লার্নিং ইনক্লুডস অল অ্যাক্টিভিটিজ which affect children আর সকলোবোৰ ধৰক তেওঁলোকৰ গ্ৰোথ হক মেন্টাল ডেভেলপমেন্ট হক সোশ্যাল ডেভেলপমেন্ট হক বিহেভিয়ার ডেভেলপমেন্ট সকলো বস্তুতে লার্নিং টু মানে চিলড্ৰেনক এফেক্ট কৰে along with the growing process the mental development of the child occurs যেতিয়া পৰা মানে গ্ৰোথ টু হোৱা স্টাৰ্ট কৰে এটা বাচ্চাৰ হেতিয়াৰ লগতে তেওঁলোকৰ মেন্টাল ডেভেলপমেন্টটো হয় আৰু সাৰাউন্ডিংছৰ পৰা তেওঁলোকে বহুত বস্তু শিকিব পাৰে আৰু কি কৰে যেতিয়া গ্ৰো কৰে মেন্টাল ডেভেলপমেন্ট হয় বিহেভিয়াৰ বিলাকো চেঞ্জ হৈ যায় আৰু আমাৰ মানে আমি কেনেকৈ শিকো আমি এনভায়ৰনমেন্টৰ থ্ৰু দি এক্সপেৰিয়েন্সৰ থ্ৰু দি শিকো তেনেকৈ সৰু বাচ্চা এটাই যেতিয়া গ্ৰো কৰে এটা ষ্টেপ লয় তাৰপিছত নেক্সট ষ্টেপত আহে তেনেকৈ যেতিয়া গ্ৰো কৰি থাকে যেতিয়া মেন্টাল ডেভেলপমেন্ট হয় তেতিয়া সোসাইটিৰ মাজত আহি যায় এনভায়ৰনমেন্ট বিলাক চেঞ্জ হয় তেতিয়াও তেওঁলোকে বহুত বস্তু শিকিব পাৰে সো লাৰ্নিংটো আমি থ্ৰু এক্সপেৰিয়েন্সৰ পৰা পাওঁ ইয়াতে আমাৰ আনসাৰটো হৈ গ'ল লার্নিং ইজ আ কি প্ৰসেস বুলি গম পালো ইয়াতে গ্রাজুয়াল প্ৰসেস মানে লাহে ধীৰে হয় এটা গ্রাজুয়াল এটা ওয়েট মানে হে বস্তুটো আমি লার্নিং টু শিকো এনেকুৱা নহয় যে আজি কিবা এটা বস্তু পালো আজি আমি শিকিললো হেনেকুৱা নহয় সো এইটো আমাৰ ইয়াতে কারেক্ট হৈ গ'ল Question number 2 to চাই লওঁ আহা question number 2 আছে disadvantage of informal method in teaching grammar is এটা হৈছে advantage নহয় ইয়াতে disadvantage কথা কৈছে যেতিয়া আমি informal method of grammar to শিকাও তাৰ কি disadvantage থাকিব পাৰে ইয়াতে হেতু সুধিছে সো অপচনছ খিনি চাই লওঁ আহক এ আছে it is monotonous যদি আমি informal way শিকাও যদি আমি formal way grammar নিশিকাও informal way শিকাও এইট কৈছে monotonous হৈ যাব বুলি কৈছে বিট কৈছে it teaches grammar incidentally শিকায় আমি কোনো rules regulations follow কৰি নিহিকো always sudden হিকিলো হেনেকুৱা ধৰণৰ সিট কৈছে it helps in rote learning যদি informal way হিকো rote learning ত হেল্প কৰিব বুলি কৈছে আৰু ডিট কৈছে grammar is not taught systematically so এটা disadvantage কি হয় ইয়াৰে informal methodত যদি আমাৰ grammar হিকো তাৰে কি হয় disadvantage হেতু ইয়াতে কৈছে আহকচোন আনসাৰটো চাই লওঁ Answer to hoise our D2 correct hobo a disadvantage of informal method in teaching grammar is not taught systematically jeti ami informal way formal way hole amar proper rules regulations thakibo hoy na hoy grammar jetia hikim but informal way jodi ami grammar hiku ki hobo grammar to ami systematically nihikim aji kibata hikilu kali kibata hikilu tenekwa hobo so it eta disadvantage hoy amar D2 yate correct hobo Informal method of grammar implies teaching of grammar not by rules but by usage. So informal method or eta note di disu yate moi informal method or of grammar implies teaching of grammar not by rules but by usage. Question number 3 to চাই লওঁ আহক one of the objectives in teaching grammar refers to so grammar যেতিয়া আমি শিকাও English grammar যেতিয়া শিকাও বা Assamese বা যিকোনো ল্যাঙ্গুৱেজৰ যেতিয়া আমি grammar শিকো তাৰ objective to কি হয় ইয়াতে সুধিছে ইয়াতে স্পেসিফিক মই English to লৈছো অপচনছ খিনি চাই লওঁ আহক
A আছে to increase our power of memorizing, এটা কি কৈছে আমাৰ memorizing power to আমাৰ increase হয় বুলি কৈছে, এটা objective হয় বুলি কৈছে গ্ৰামাৰৰ। B আছে to increase our originality of ideas, আমাৰ ideas বিলাক original ideas বিলাক আহে বুলি কৈছে। C কৈছে to develop the ability to express ideas logically and correctly in speech and writing, so কি help কৰে বুলি কৈছে objective এটা কৈছে যে গ্ৰামাৰ যদি আমি ভালকে জানো বা গ্ৰামাৰৰ এটা objective হ'ব পাৰে যে আমি আইডিয়া বিলাক লজিক্যালি আৰু কাৰেক্টলি শিকিব পাৰো আৰু স্পিচত আৰু ৰাইটিংত সেইবিলাক আমি কাৰেক্টলি লগাব পাৰো বুলি কৈছে। আৰু ডিত আছে নান অফ দ্য অবভ। সো আহকচোন চাই লওঁ আনসাৰটো কি হ'ব পাৰে। আনসাৰটো আমাৰ হৈ যাব সি টু কাৰেক্ট, মানে এটা অবজেক্টিভ ইংলিছ গ্ৰামাৰ শিকাৰ এটা অবজেক্টিভ হৈছে টু ডেভেলপ দ্য এবিলিটি টু এক্সপ্ৰেছ আইডিয়াজ লজিক্যালি, আমি লজিক্যালি আইডিয়াজবিলাক ক'ব পাৰোঁ, কাৰেক্টলি আমি স্পিচ কৰোঁতে আমি কথা কওঁতে কাৰেক্টলি ক'ব পাৰোঁ আৰু লিখোঁতেও আমি কাৰেক্টলি ইউজ কৰিব পাৰোঁ। চ' আমাৰ সি টু ইয়াতে কাৰেক্ট হৈ যাব। Number 4 আছে teachers can remediate for the student with language learning difficulty by, so কৈছে যেতিয়া remediate কৰিব পাৰে যেতিয়া কিছুমান ষ্টুডেণ্টৰ কি হয় কেতিয়াবা লেংগুৱেজ লাৰ্নিং কৰোঁতে ডিফিকাল্টি হয়, চ' টিচাৰ্ছে আৰু কি কৰিব পাৰে সেই কথাটো ইয়াতে কুৱেশ্যনটোত সুধিছে। অপশ্যনছখিনি চাই লওঁ আহক। A আছে ফ'কাছিং অন ইণ্ডিভিজুৱেল প্ৰগ্ৰেছ উইথ ইণ্ডিভিজুৱেল ইনষ্ট্ৰাকশ্যনছ, কৈছে যদি এজন ষ্টুডেণ্টে লেংগুৱেজ লাৰ্নিং কৰোঁতে লেংগুৱেজটো শিকোঁতে প্ৰব্লেম পায় তো টিচাৰ আৰু কেনেকৈ তেওঁক হেল্প কৰিব। এইত কৈছে ইণ্ডিভিজুৱেল প্ৰগ্ৰেছ মানে চাব লাগিব, এজন ষ্টুডেণ্ট ইণ্ডিভিজুৱেল ইনষ্ট্ৰাকশ্যন দিব লাগিব। বিত কৈছে প্ৰভাইড নোটছ ডেট আৰ ছামাৰাইজ এণ্ড চিম্প্লিফাইড, আমি নোটছ দিব পাৰোঁ যিবিলাক ছামাৰাইজ থাকে মানে ছামাৰীটো থাকে আৰু চিম্প্লিফাইড ৱেত থাকে। চিট আছে ইনিচিয়েলি গিভিং ইনফৰ্মেশ্যন এজ ৰিডিং অনলি নট ৰাইটিং, প্ৰথমতে আমি ৰিডিঙত তেওঁলোকক জোৰ দিব পাৰোঁ। আৰু ডি আছে কণ্ডাক্ট এক্সট্ৰা ক্লাছেছ ফৰ দ্য ষ্টুডেণ্টছ টু কেচ আপ উইথ আদাৰ্ছ, চ' আমি এক্সট্ৰা ক্লাছ এজ এ টিচাৰ আমি এক্সট্ৰা ক্লাছো ল'ব পাৰোঁ যাতে সেই লেংগুৱেজ লাৰ্ণিঙত যিখিনি অসুবিধা পাই আছিলে সেইখিনিত তেওঁলোকৰ হেল্প হয়, ইয়াতে সেইটো কৈছে। তো গোটেইখিনি যেতিয়া চাওঁ আমি ABCD গোটেইখিনি আমাৰ হ'ব নিচিনা লাগে, বাট আমি বেষ্ট যোনটো আনচাৰ হ'ব পাৰে সেইটো আমি উলিয়াব লাগিব। চ' আনচাৰটো চাই লওঁ আহক। আনচাৰটো হৈ যাব আমাৰ এইটো, আমি কি কৰিব লাগিব যোনবিলাক ষ্টুডেণ্টৰ লাৰ্ণিং এটা লেংগুৱেজ শিকোঁতে প্ৰব্লেম হয় ডিফিকাল্টি পায় তেওঁলোকক আমি ইণ্ডিভিজুৱেল ফ'কাছিং অন ইণ্ডিভিজুৱেল প্ৰগ্ৰেছ, মানে ইণ্ডিভিজুৱেলি তেওঁলোকক চাব লাগিব, ইণ্ডিভিজুৱেল ইনষ্ট্ৰাকশ্যনছ দিব লাগিব যাতে সিহঁতৰ প্ৰগ্ৰেছটো ভালকৈ হয়। Individualized instruction is a method of instruction in which content, resource, materials and pace of learning are based upon the abilities and interest of each individual learner. So individualized instruction বুলি ক'লে আমি কি বুজো, এইটো হৈছে এনেকুৱা ধৰণৰ এটা ইনষ্ট্ৰাকশ্যন মানে টিচাৰ্ছে দিয়ে তাত কণ্টেণ্ট, ৰিচোৰ্চ, মেটেৰিয়েল গোটেইখিনি বস্তু আৰু কোনটো ধৰক কিমান স্পীডত এজন বাচ্চাই শিকিব সেইখিনি গোটেইখিনি সেই বাচ্চাটোৰ সেই ষ্টুডেণ্টজনৰ এবিলিটি আৰু ইণ্টাৰেষ্টৰ ওপৰত ডিপেণ্ড কৰিব। মাছ ইনষ্ট্ৰাকশ্যন ইজ দ্য অপ'জিট, দেট ইজ দ্য method in which content, materials and pace of learning are same for all students in a classroom or course. ইয়াতে মই দুটাৰে ডিফাৰেন্সটো দেখাই দিছোঁ, এটা হৈছে ইণ্ডিভিজুৱেলাইজ ইনষ্ট্ৰাকশ্যন যোনটো এইট আমি ক'লোঁ আৰু ইটো হৈছে মাছ ইনষ্ট্ৰাকশ্যন য'ত একেলগে চব ল'ৰা ছোৱালীয়ে একে পেচ অফ লাৰ্ণিঙতে শিকে। বাট ইণ্ডিভিজুৱেল ইনষ্ট্ৰাকশ্যনটো আমি কাক দিব লাগিব যোনবিলাক ষ্টুডেণ্টছৰ কিছুমান ছাবজেক্ট লৈ পেলাই লাৰ্ণিং ডিফিকাল্টিত থাকে, চ' ইয়াতে আমাৰ এইটো কাৰেক্ট হৈ যাব। Number 5 question is the term comprehensive in continuous and comprehensive evaluations means. So continuous and comprehensive evaluation CCE to আমি evaluationৰ ক্ষেত্ৰত সদায় শুনি থাকোঁ, তাত সুধিছে এই কম্প্ৰিহেনচিভত কি কি ইনক্লুড হয় বা এইটো কি বুজাইছে ইয়াতে সেইটো সুধিছে। চ' অপশ্যনছখিনি চাই লওঁ আহক। এইট আছে স্কলাষ্টিক ডেভেলপমেণ্ট, বি আছে স্কলাষ্টিক ডেভেলপমেণ্ট, চি আছে একাডেমিক স্কিলছ আৰু ডি আছে স্কলাষ্টিক এণ্ড স্কলাষ্টিক ডেভেলপমেণ্ট। চ' স্কলাষ্টিক বুলি ক'লে আমি অকল ধৰক একাডেমিক যিখিনি আছে ধৰক পঢ়াৰ ৰিলেটেড বা কাৰিকুলাম সেইখিনি হয়, স্কলাষ্টিক হ'লে গোটেইখিনি হয়, কাৰিকুলাৰ এক্টিভিটিজখিনিও ইনক্লুড হয়। একাডেমিক স্কিলছ বুলি ক'লে একাডেমিক গোটেইখিনিকে বুজাইছে ইয়াতে, আৰু ডি আছে স্কলাষ্টিক এণ্ড স্কলাষ্টিক ডেভেলপমেণ্ট। চ' ইয়াতে কি হ'ব পাৰে কণ্টিনিউৱাছ এণ্ড কম্প্ৰিহেনচিভ ইভালুৱেশ্যন আৰু কম্প্ৰিহেনচিভটোত আচলতে কি হয় আমি আনচাৰটোত চাই লওঁ আহক। এইটোৰ আনচাৰটো আমাৰ কাৰেক্ট হৈ যাব ডিটো। কিয় কাৰেক্ট হৈ যাব মই কৈ আছোঁ ইয়াতে। কণ্টিনিউৱাছ এণ্ড কম্প্ৰিহেনচিভ ইভালুৱেশ্যনটো আমি CCU বুলিও জানো, আৰু কণ্টিনিউৱাছ কম্প্ৰিহেনচিভ ইভালুৱেশ্যনটো আজিৰ দিনত ইভালুৱেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত এজন ষ্টুডেণ্টৰ ইভালুৱেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত বহুতেই ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। CCE or Continuous and Comprehensive Evaluation is a process of evaluating the child's development in all school related activities. So CCE বুলি ক'লে আমি কি বুজো, CCE হৈছে চাইল্ড এজনৰ ষ্টুডেণ্ট এজনৰ গোটেইখিনি ডেভেলপমেণ্টখিনি যেতিয়া আমি চাওঁ ন গোটেইখিনি স্কুল ৰিলেটেড যিখিনি এক্টিভিটিজ থাকে স্কলাষ্টিকো হ'ব পাৰে স্কলাষ্টিকো হ'ব পাৰে, যেতিয়া আমি চাওঁ সেইটো হৈ যায় আমাৰ কণ্টিনিউৱাছ এণ্ড কম্প্ৰিহেনচিভ ইভালুৱেশ্যন।
The term continuous refers to regularity in assessment. যেতিয়া মানে continuous মানে আমি বাৰে বাৰে ষ্টুডেন্টস খিনিক চাই থাকিব লাগিব, আমি হেকি তেওঁলোকক চাব লাগিব তেওঁলোকৰ পঢ়াৰ ক্ষেত্ৰত কিমানখিনি আগবাঢ়িছে, কি ফিডবেক দিব লাগিব, হেখিনি আমি হে continuous word টো বুজাইছো. Meaning of comprehensive: the term comprehensive implies that evaluation of learners performance is carried out both in scholastic and co-scholastic areas. So comprehensive ত গুটেখিনি মানে scholastic ও আহি যাব আৰু co-scholastic developments বা হে areas খিনিও আহি যাব. So evaluation এ আসলতে continuous comprehensive evaluation সে school related সকলোবোৰ activities এ ষ্টুডেন্টৰ চাই তেওঁলোকক ফিডবেক দিয়ে আৰু তেওঁলোকক আগুৱাই যাবলৈও হেল্প কৰে. So আমাৰ 5 ৰ আনসাৰটো হৈ যাব D2 scholastic and co-scholastic development. Number 6 is an assessment done at the end of 6 months of one term is. So koise assessment students bilakok jeneke ejon teacher assessment kore keneke assessment koribo. Yes, porikha patibo jeneke amar thakibo semester exam higher level school related hole amar final exams bilak thake half yearly bilak thake tar bahiro ami ki koru eta unit he hole kisuman exams patu hoine. So yate hudise enekwa dhorono assessment juntu 6 months of pisot hoy hetu asolte ki koy hetu yate hudise. Options kini sailo aho. ASS summative assessment, BSA formative assessment, CSA semester assessment or DSA remedial assessment. So 8 is a summative assessment. Summative assessment to hoise enekwa dhorono assessment juntu ami dhorok eta chapter end kori ami nokoru etu ami olopman din logao jeneke apuna 6 months of pisot hobo pare जिबला फाइनल एग्जाम हेबिलाक सम असेसमेंटत परे. बीट আছে আমাৰ ফৰ্মেটিভ এসেসমেন্ট. ফৰ্মেটিভ এসেসমেন্ট বিলাক এনেকুৱা ধৰণৰ এসেসমেন্ট যোন বিলাক কি হয় আমি এটা ইউনিট শেষ কৰি পেলাই লব পাৰো অল অফ এ সডেন টিচাৰে এটা এক্সাম পাতি দিব পাৰে. হেবিলাক হৈছে ফৰ্মেটিভ এসেসমেন্ট মানে লগে লগে যেতে ষ্টুডেন্টস খিনিক ফিডবেক দিব পাৰে. সেমিস্টাৰ এসেসমেন্ট বিলাক হায়াৰ লেভেলত হয় আৰু ডিএসএ ৰিমেডিয়েল এসেসমেন্ট. ৰিমেডিয়েল এসেসমেন্ট আমি এজন এজ এ টিচাৰ কেতিয়া কৰো যেতিয়া এজন ষ্টুডেন্টৰ কিবা এটা সাবজেক্টত ডিফিকাল্টি আছে তাক আকৌ আমি বেলেগ ধৰণে মাতি পেলাই তেওঁ কিছুমান ক্লাसेस দিয়া হয় হেবিলাক হৈছে ৰিমেডিয়েল এসেসমেন্ট. বাট ইয়াতে যেহেতু কৈছে 6 মান্থস এন্ডৰ পিছত হয় হেতু একচুয়ালি কি হ'ব মই কৈছিলো যেটো বস্তু ধৰক আমাৰ হাফ ইয়াৰলি হ'ব পাৰে বা ফাইনাল এক্সাম হ'ব পাৰে হেতু আমাৰ A2 কাৰেক্ট হৈ যাব সামেটিভ এসেসমেন্ট. সো 6 মান্থস এন্ডৰ পিছত যোনটো হয় যোনটো ইয়াৰ এন্ডৰ পিছত হয় হেবিলাক হৈ যায় সামেটিভ এসেসমেন্ট. ইয়াতে মই ইয়াতে এটা নোট দিয়ে দিছো. An assessment done at the end of 6 months of one term is summative assessment. Summative assessments are used to evaluate students' learning, skill acquisition and academic achievement at the conclusion of a defined instructional period, typically at the end of a project, unit, course, semester, program or school year. যেটা স্কুলৰ ক্ষেত্ৰত হলে যেটা স্কুলৰ ধৰা হাফ ইয়াৰলি হয় বা এন্ডত যেটা ফাইনাল এক্সাম হয় হেতু হৈ যাব সামেটিভ এসেসমেন্ট. সেমিস্টাৰছটো হ'ব পাৰে প্ৰজেক্ট যেটা শেষ হয় হেতু হ'ব পাৰে সামেটিভ এসেসমেন্ট. সো যেটো বস্তু আপোনাৰ ধৰক টাইম এটা টাইম পিৰিয়ডৰ পিছত হয় হেতুৱে হৈ যায় সামেটিভ এসেসমেন্ট. আৰু ইয়াতে কোৱেশ্চনটো লিখি দিছে 6 মান্থছৰ পিছত যোনটো হয় হেতু আমাৰ A2 কাৰেক্ট হৈ যাব সামেটিভ এসেসমেন্ট. Number 7 is students learning a language often lack confidence when speaking due to language unique pronunciation rules. One way to overcome this problem is, so yate ki hoise kisuman student or keteba classroom ki hoy jetia eta notun language hike telokor oloman confidence to low thake. Ami jitu language hoday koi thaku amar tate hoday confidence to besi thake but juntu language ami notun ke hiku he language to konteo ami oloman bhabibo laga hoy aru pronunciation bilak jehetu oloman beleg thake tato amar okman kisuman problem aru student বিলাকৰ অলপ ল্যাক অফ কনফিডেন্স দেখা পোৱা যায়. সো হে প্ৰবলেমটো আমি কেনেকৈ সলভ কৰিব পাৰো বা হে প্ৰবলেমটোৰ পৰা তেওঁলোকে কেনেকৈ ওভাৰকাম কৰিব. অপচনছ খিনি চাই লওঁ আহক. A as a children reading aloud in class, so ডাঙৰ ডাঙৰকে পঢ়িব পাৰে. B as a using game like activities which require verbal interaction, so কিছুমান গেম টিচাৰে ইন্ট্ৰোডিউস কৰিব পাৰে যিবিলাক গেম বিলাকত ধৰ verbal interactions তেওঁলোকে কথা ক'ব পাৰিব ধৰক এজনে আনজনৰ লগত কথা ক'লে তেনেকে তেওঁলোকে শিকিলে হেতু এটা হ'ব পাৰে. C as a to show movies দেখাব পাৰে. D as a conducting special speech therapy with the counselor, so speech therapy special speech therapy আমি দিব পাৰো. বাট D2 আমাৰ নহব কাৰণ D2 আমাৰ যিবিলাক ল'ৰা ছোৱালী লাৰ্নিং ডিসেবিলিটি বা কিছুমান প্ৰবলেম ফেস কৰে স্পিচ ৰিলেটেড হেবিলাককে দিয়া হয় তেনেকে. সো আহকচোন আমি কোনটো অপচন কাৰেক্ট হ'ব পাৰে চাই লওঁ. ইয়াতে আমাৰ কাৰেক্ট হৈ যাব B2. বিট কি আছিল ইউজিং গেম লাইক এক্টিভিটিজ হুইচ ৰিকুৱাৰ ভাৰ্বেল ইন্টাৰেকশ্যন. সো এটা ক্লাছৰুমত যদি আমি কিছুমান গেম ইন্ট্ৰোডিউস কৰোঁ এজ এ টিচাৰ আমি যদি গেমছ ইন্ট্ৰোডিউস কৰোঁ আৰু সেইটো ৰিলেটেড টু যদি নতুন লেংগুৱেজৰ কিছুমান ৱৰ্ডছ প্ৰনাউন্সিয়েশ্যন ৰিলেটেড হয় আৰু ইজনে আনজনৰ লগত কথা পাতে বা গ্ৰুপ এক্টিভিটিজ তেওঁলোকে তেনেকৈ কথা পাতে তেতিয়া কি হ'ব তেওঁলোকে সেই কনফিডেন্সটো বিল্ড আপ কৰিব পাৰিব নতুন লেংগুৱেজ এটা শিকোঁতে. সো আমাৰ ইয়াতে B2 কাৰেক্ট হ'ব.
ইয়াতে মই নোটটো দি দিছোঁ ষ্টুডেণ্টছ লাৰ্নিং এ লেংগুৱেজ অফেন লেক কনফিডেন্স when speaking due to language unique pronunciation rules which can be overcome by using game like activities which require verbal interactions in the classroom যোনটো মই আপোনালোকক বুজাই পেলাই কৈছোৱে সো বি টো আমাৰ ইয়াতে কাৰেক্ট হ'ব Number 8 আছে teaching learning method should be selected according to এটা teaching learning TLM আমি পাই থাকো being a teacher আপোনালোকে সকলোৱে জানে যে কি কৰিব লাগে আমি teaching learning materials ইউজ কৰিব লাগে যোনবিলাক টিচাৰ তেওঁলোকে জানে যে আমি teaching learning materials ইউজ কৰিব লাগে আৰু সেই teaching learning materials খিনি কেনেকৈ সিলেক্ট কৰিম এটা ক্লাছত যেতিয়া যাম আমি যে ক্লাছ 5 ত যাম তেতিয়া teaching learning materials খিনি বেলেগ হ'ব আমি যেতিয়া ক্লাছ 10 ত যাম বা হায়াৰ ক্লাছেছত যাম তেতিয়া teaching learning materials খিনি বেলেগ হ'ব হেতু আমি কেনেকৈ সিলেক্ট কৰিম ইয়াতে কোৱেশ্চনছ টুত সুধিছে অপচন খিনি চাই লও আহক এ আছে দেয়াৰ কষ্ট আমি কষ্ট টু চাই প্লাই সিলেক্ট কৰিব পাৰো টিচিং লাৰ্নিং মেটেৰিয়েল খিনি বি আছে দা অবজেক্টিভ অফ টিচিং কি পঢ়াব খুজিছো আমাৰ হে পঢ়োৱাৰ সাবজেক্ট টু কি অবজেক্টিভ টু কি হেতুৰ মতে আমি টিচিং লাৰ্নিং মেটেৰিয়েলছ খিনি চুজ কৰিব পাৰো সি আছে দেয়াৰ এভেইলেবিলিটি ইন ৰেসপেক্টিভ এৰিয়াজ এভেইলেবিলিটি থাকিব লাগিব বুলি কৈছে আৰু ডি কৈছে নান অফ দা অবভ সো আমাৰ বি আৰু সি টুত প্ৰায় একে মানে মিলে আৰু আনসাৰটো হ'ব নিচিনা লাগে চাই লও আনসাৰটো কি হ'ব পাৰে আমাৰ আনসাৰটো হৈ যাব বি দা অবজেক্টিভ অফ টিচিং সো কোনটো আমাৰ অবজেক্টিভ আছে যদি কিবা এটা সাবজেক্ট বা কিবা টপিক এটা পঢ়াব আহিছে তাৰ কি অবজেক্টিভ হয় হেতুৰ লগতে আমি টিচিং লাৰ্নিং মেটেৰিয়েলটো কিন্তু সিলেক্ট কৰিব লাগিব সো বি টো আমাৰ ইয়াতে কাৰেক্ট হ'ব Number 9 আছে which of the following aids help a student to hear the correct pronunciation and get the latest news and develop his her comprehension ability So ইয়াতে কি কৈছে এইডস মানে টিচিং এইডস কিছুমান থাকে তেনেকে ষ্টুডেন্টসে কিছুমান এইডস ইউজ কৰিব পাৰে যাৰ ফলত কি হয় তেওঁলোকক এটা ল্যাঙ্গুৱেজ শিকুতে হেল্প কৰিব ইয়াতে কৈছে কোনবিলাক এইডসে কি কৰিব ষ্টুডেন্টক হেল্প কৰিব কিহৰ কাৰণে কাৰেক্ট pronunciation খিনি যাতে কাৰেক্টলি শিকে হেখিনিত হেল্প কৰিব লেটেস্ট নিউজ লওঁতে হেল্প কৰিব আৰু তেওঁলোকক কম্প্ৰিহেনশন এবিলিটিও হেল্প কৰিব বুলি কৈছে সো কোনটো এইডসৰ কথা ইয়াতে কৈছে বা কোনটো এইড ললে আমাৰ এইখিনিত হেল্প হ'ব অপচনস খিনি চাও এ আছে chalkboard B as a textbook C as a radio D as a flashcard chalkboard to ইয়াতে নহয় কাৰণ ইয়াতে pronunciation হুনাৰ কথা কৈছে হিয়াৰ বুলি কৈছে হয় না নহয় এটো আপোনাক ওয়ার্ড টু চালে গম পাব কিছুমান আনসারস বিলা উলাই যায় যেটো হুনাৰ কথা কৈছে ইয়াতে কোনটো হবে টেক্সট তো আমি নিজে পঢ়িব লাগিব flashcard তো আমি চাই প্লে ক'ব লাগিব বাট ৰেডিও তো এটা এনেকুৱা ধৰণৰ বস্তু যোনটো আমি কি কৰিব পাৰো শুনি পেলাই কিছুমান বস্তু একুয়াৰ কৰিব পাৰো সো To hear the correct pronunciations khini ami hunibo parim words khini notun hikibo parim latest news u pam amar comprehension ability u develop hobo pare yate amar c2 hobo nisna lagise Yes amar answer to C is a radio help kobar jehetu hear word to yate di ase radio amak help korbo kihor karone correct pronunciation hikute latest news bilak paute aru comprehension ability amak radio help korbo pare so c2 yate amar correct hobo Number 10 আছে teaching learning materials helps এটা teaching learning material কি হেল্প কৰে ইয়াতে হুদিছে TLM আগতে এটা মই কোৱেশ্চন দিছো তাতে কৈছিলে কেনেকৈ আমি চুজ কৰিম teaching learning material কেনেকৈ চুজ কৰিম ইয়াতে হৈছে হেল্প কি হেল্প কৰে ইয়াতে হেতু হুদিছে অপচনস খিনি চাই লও আহক A as a teacher learner B as a motivates learner to further prepare such material at home C as a parent teacher D as a prepare student mentally to sit in the class so teaching learning material asole ki help kore yate hoise A as a teacher ko help kore ba learner ko help kore B as a learner ok help kore learner jate hebilak dekhi ghorot teolokor materials banabo pare C as a parent or teacher ok help kore parents ok kotha yate ahana teaching learning material especially related to teacher ba learner DSA prepare students mentally to sit in the class etu to ekebare nohoy so ami gom paiso answer to ki hobo still answer to sailo answer to amar A hobo teacher learner teaching learning materials se kak help kore teacher ko help kore aru learner ko help kore so amar A to yate correct hobo Question 11 ot ase a good teacher is the one who ejon bhal teacher kun hoy yate hetu hudise option ase A gives the students notes দিয়ে তে ভাল টিচার বি give them ample opportunity to learn বহুত opportunity দিয়ে শিকিবৰ কাৰণে নতুন বস্তু শিকিবৰ কাৰণে C does explains the concept and principles concept or principles বিলাক আমাক হেৰি কৰি দিয়ে explain কৰি দিয়ে আৰু D আছে gives printed note ভাল টিচাৰ এজনে printed note কেতিয়াও নিদিয়ে অকল নোটসও দিন নাথাকে concept বিলাক বুজাব পাৰে yes C আৰু B মাজত আমাৰ confusion থাকিব বাট আমাৰ আনসাৰটো ইয়াতে হৈ যাব B gives them ample opportunity to learn so এজন ভাল টিচাৰে কি কৰিব ষ্টুডেন্টস বহুত opportunity দিব শিকিবৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ প্ৰবলেমছ বিলাক শেয়াৰ কৰিবৰ কাৰণে তেওঁলোকক আকৌ ভালকে বুজাই দিব
কৰিব আৰু বহুত অপৰচুনিটিজ দিব সো আমাৰ ইয়াতে আসলতে B2 কাৰেক্ট হৈ যাব Number 12 what is what is the purpose of using the textbook in the class আমি যে ক্লাসরুমত যে টেক্সটবুক ইউজ কৰাৰ পারপাস টু কি ইয়াতে হুদিছে অপশনস কিনি চাই লও আহ A as a developing reading skill, B as a reading for pleasure, C as a reading for comprehension, D as a reading for understanding pronunciation. So এখন textbookৰ purpose to কি ইয়াতে হুদিছে options খিনি চাই পেলাই আমি answer to কৰিব লাগিব yes important হয় student যেতিয়া classroomত যায় textbooks খিনি important হয় teacher কাৰণে textbooks important হয় but purpose to কি হয় ইয়াতে হুদিছে first option কৈছে reading skill develop কৰিবলৈ textbook লাগে pleasure কাৰণে পঢ়িবৰ কাৰণে textbook লাগে C as a comprehension development কৰিবৰ কাৰণে আমাক টেক্সটবুক লাগে আৰু D কৈছে understanding pronunciation শিকিবৰ কাৰণে আমাক টেক্সটবুক লাগে বুলি কৈছে আনসাৰটো চাই লও আহক ইয়াতে আমাৰ আনসাৰটো কাৰেক্ট আনসাৰটো এ হৈ যাব ৰিডিং স্কিল ডেভেলপ কৰিবলৈ একদম প্ৰাইমাৰীলি আমাক টেক্সটবুকখন লাগে সো এটো আমাৰ ইয়াতে কাৰেক্ট হ'ব the learner see the textbook as a framework or guide so টেক্সটবুকখন আমি যিমানে এক্টিভিটিজ নকৰো কৰ ৰিলেটেড টু দা সাবজেক্ট বা গেমস আমাৰ টেক্সটবুকখন বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় আৰু আমি টেক্সটবুকখন ষ্টুডেন্টক সদায় দিবই লাগে কিহৰ কাৰণে তেওঁলোকে তেতিয়া ৰিডিং স্কিলটো ডেভেলপ কৰিব পাৰে ইট হেল্পছ देम টু অৰ্গানাইজ देयर লাৰ্নিং both inside and outside the classroom সো গাইড হিচাপে লয় বুকখন আৰু মানে তেওঁলোকৰ হে ৰিডিং স্কিল ডেভেলপ কৰে সো আমাৰ এইটো ইয়াতে কাৰেক্ট হ'ব Number 13 what is a child reads she bought 3 oranges as she bought 3 oranges yate 3 to goi pele ki boli kole tree boli kole hoine and explained it as oranges from trees how do you rate this child's reading skills so keneke ami rate korim a child to reading skills ok options kini sai law ahong A ase she reads without comprehension mane understanding na thakake pohise B ase she reads with spelling error kori pohise C ase she reads carelessly के पढिसे D ase she reads with comprehension पढिने understanding level to ठीके থাকিলে comprehension to ठीके বুজি পালে 3 to 3 বুলি নকয় সো ইয়াতে কোনটো ইয়াতে কারেক্ট হ'ব চাই লও আহক ইয়াতে আমাৰ অপশন A টু কারেক্ট হ'ব she reads without comprehension understanding level to তেওঁ ভালকে বুজি নলৈ পেলাই তেওঁ কি কৰিছে এই comprehension to পঢ়িছে সো হে যাৰ ফলত কি হৈছে 3 টু গৈ পেলাই 3 হৈছে সো she reads without comprehension to correct হৈ যাব আমাৰ A টু ইয়াতে কারেক্ট হ'ব Number 14 not ki ase sailo ahok what step does a teacher have to undertake to facilitate reading habit of a learner so as one teacher ki dhornor step lobo jate ki korbo pare reading habit to learners bilakor majot anibo pare So ejon teacher ki korbo pare reading skills ba reading habit to basically borhabor karone learnerok ei gutekhinite teoloko mane encourage koribo pare jeneke newspaper porhute library goi porhute pictures ba map reading korteo help koribo ki hot ejon learner reading habit or help koribo so answer to ami gome paiso D2 amar yate correct hoi jabo all of the above Reading newspaper, library reading and picture map reading facilitate reading habit of a learner. So D2 amar yate correct hobo. Number 15 not as a child's notebook shows error in writing like reverse images ejon student or notebook ot ki dekhaise kisma errors thakibo pare kisman students or notebook ot ki thakibo pare errors thakibo pare kenuka dhornor reverse images mirror imaging enuka dhornor such as child is showing signs of ki dhornor mane etu mane bujaise mane he child or je errors bilak hoise enuka dhornor error amak ki bujai Options kini sai la ho A as a learning disability B as a learning difficulty C as a learning problem D as a learning advantage advantage kotha nahe karon yate error or kotha koise bhulor kotha koise kenuka dhornor bhul reverse images mirror imaging or kotha koise so ahok so answer to ki hobo pare sai lo answer to amar correct hoi jabo A to learning disability ejon child or learning disability hole learning korote kisuman dhornor apunar ase kisuman issues jeneke dyslexia henukwa hole amar learning disability hoy ar children reverse images mirror imaging henukwa dhornor ami dekha pao notebook ot so yate moi note to die disu A2 amar correct hobo learning disability errors in writing like reverse images mirror imaging etc represent learning disabilities dyslexia is a learning disability that makes learner unable to read and interpret letters and words jar ফলৰ লৰা ছোৱালী কি হয় ভালকে পঢ়িব নোৱাৰে আৰু words আৰু letters বিলাক interpret কৰিব নোৱাৰে so আমাৰ A2 correct hobo learning disability Number 16 not as a language is language to ki hoy yate hudise ta simple question hoy
অপশ্যনছখিনি চাই লওঁ আহক এ আছে ব্ৰড টাৰ্ম চিম্পলি ৰেফাৰিং টু হিউমেন পেটাৰ্ণ ভাৰ্বেল বিহেভিয়াৰ ইন জেনেৰেল কৈছে লেংগুৱেজটো এটা ব্ৰড টাৰ্ম হয় এটা ডাঙৰ টাৰ্ম হয় য'ত পেটাৰ্ণ ভাৰ্বেল বিহেভিয়াৰবিলাকৰ কথা কৈছে বি আছে ছেট অফ স্পেচিফিক ৰুলছ ফৰ জেনেৰেটিং স্পীচ চ' কিছুমান ৰুলছ আছে যাৰ ফলত আমি কি কৰোঁ আমি কথাবিলাক ক'ব পাৰোঁ আমি স্পীচটো জেনেৰেট কৰিব পাৰোঁ চিত আছে এনাডাৰ ৱৰ্ড ফৰ আ ডাইলেক্ট আৰু ডিজ আছে নান অফ দ্য অবভ চ' আনচাৰটো চাই লওঁ আহক আনচাৰটো আমাৰ হৈ যাব বি টু কাৰেক্ট য়েছ লেংগুৱেজ হৈছে আ ছেট অফ স্পেচিফিক ৰুলছ প্ৰত্যেকটো লেংগুৱেজৰে কিছুমান স্পেচিফিক ৰুলছ থাকে যিবিলাক শিকিলে আমি কি কৰিব স্পীচটো জেনেৰেট কৰিব পাৰোঁ বা কথাখিনি আমি ক'ব পাৰোঁ চ' বি টু আমাৰ ইয়াতে কাৰেক্ট হ'ব 17ত আছে চুজ দ্য প্ৰডাক্টিভ স্কিল ফ্ৰম দ্য ফলোইং চ' প্ৰডাক্টিভ স্কিলটো আমাক চুজ কৰিব দিছে আমি জানোৱে লেংগুৱেজৰ 4টা স্কিল আছে সেই 4টা স্কিলৰ মাজত প্ৰডাক্টিভ স্কিল আছে আৰু ৰিচেপ্টিভ স্কিল আছে চ' ইয়াতে প্ৰডাক্টিভ স্কিলটো আমাক বিচাৰি উলিয়াব দিছে এ আছে লিসনিং বি আছে ৰিডিং চি আছে স্পিকিং ডি আছে ৰিডিং এলাউড আমি গমেই পালোঁ ইয়াতে এটা প্ৰডাক্টিভ স্কিলৰ কথা কৈছে বাট আমি আনচাৰটো চাই লওঁ আহক আনচাৰটো য়েছ আনচাৰটো আমাৰ চি হৈ যাব স্পিকিং চ' এটা প্ৰডাক্টিভ স্কিল মেনশ্যন কৰিছে এইটো স্পিকিং আৰু এটা হৈছে ৰাইটিং প্ৰডাক্টিভ স্কিলছ দ্য প্ৰডাক্টিভ স্কিলছ অফ লেংগুৱেজ আৰ স্পিকিং এণ্ড ৰাইটিং বিকজ দি স্কিলছ কেন মেজাৰ লাৰ্নাৰ্ছ এবিলিটি টু প্ৰডিউচ লেংগুৱেজ চ' ইয়াতে স্পিকিংটো হৈ যাব আৰু লগতে ৰাইটিংটো আমাৰ প্ৰডাক্টিভ স্কিল হয় নাম্বাৰ 18ত চাওঁ আহকচোন এতিয়া অলপ আগতে মই এই কুৱেশ্যনটোত কৈছিলোঁৱে যে আমাৰ 4টা লেংগুৱেজৰ স্কিলছ আছে সেইকেইটা ইয়াতে মই 18ত মেনশ্যন কৰি দিছোঁ যেনেকৈ লিসনিং স্পিকিং ৰিডিং আৰু ৰাইটিং এটা মই ডায়েগ্ৰামো দেখাই দিছোঁ যেনেকৈ ইনপুটকেইটা কোনকেইটা হয় লিসনিংটো আমি শুনো ইনপুট হয় ৰিডিংটো আমি পঢ়োঁ এইটো আমাৰ ইনপুট হয় তাৰপিছত আউটপুট কোনকেইটা হয় আউটপুট হয় স্পিকিং আমি শুনাৰ পিছত আমি কওঁ আৰু ৰিডিংটো পঢ়াৰ পিছত আমি কেতিয়া লিখাটো যোনটো হয় সেইটো আমাৰ আউটপুট হয় চ' এই 4টা বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট হয় 4 স্কিলছ LSRW বুলি কোৱা হয় লিসনিং স্পিকিং ৰিডিং ৰাইটিং চ' এইকেইটা কি হয় ইয়াতে সুধিছে এ আছে এন আৰ্ট হয় বুলি কৈছে বি আছে গিফ্ট অফ নেচাৰ চি আছে লেংগুৱেজ স্কিলছ আৰু ডি আছে এ হেবিট আমি গমেই পাইছোঁ ইয়াৰ আনচাৰটো হৈ যাব আমাৰ চি টু লেংগুৱেজ স্কিলছ চ' এই 4টা আমাৰ লেংগুৱেজ স্কিলছ হয় চিটো আমাৰ ইয়াতে কাৰেক্ট হৈ গ'ল 19ত আছে হোৱাট ইজ দ্য ষ্টাডি অফ লেংগুৱেজ আমাৰ লেংগুৱেজটো যে পঢ়োঁ আমি বেলেগ বেলেগ ধৰণৰ লেংগুৱেজ এইটোৰো কিবা এটা ভাগ থাকিব বা কিবা এটা নাম থাকিব হয়নে স্পেচিফিক চ' এইটো কি হয় ইয়াতে সুধিছে অপশ্যনছখিনি চাই লওঁ আহক অপশ্যনত আছে এ ফনেটিক বি আছে চিমেণ্টিক চি আছে মৰফিম ডি আছে লিংগুইষ্টিক চ' ফনেটিক্স বুলি ক'লে আমি কি বুজোঁ ফনেটিক্স হৈছে ইজ এ ব্ৰাঞ্চ অফ লিংগুইষ্টিক ডেট ষ্টাডিজ হাউ হিউমেন প্ৰডিউচ এণ্ড পাৰচিভ চাউণ্ড এইটো চাউণ্ডৰ লগত ৰিলেটেড হয় অৰ ইন দ্য কেছ অফ চাইন লেংগুৱেজেছ দ্য ইকুইভেলেণ্ট এছপেক্ট অফ চাইন সাউন্ড আৰু সাইন ল্যাঙ্গুৱেজৰ কথাটো হয় ফনেটিক্স তাৰপিছত আহিলে আমাৰ বিট আছে সিমেন্টিক্সটো এটা ব্ৰাঞ্চ অফ লিংগুইষ্টিক্স যেনেকৈ ফনেটিক্সটো হয় সিমেন্টিক্সটো ব্ৰাঞ্চ অফ লিংগুইষ্টিক হয় এণ্ড লজিক কনচাৰ্ণ উইথ মিনিঙৰ লগত কনচাৰ্ণ হয় সিমেন্টিক্সটো আৰু মৰ্ফিমটো কি হয় চাই লওঁ আহক মৰ্ফিমটো হৈছে মিনিংফুল মৰ্ফলজিকেল ইউনিট অফ আ লেংগুৱেজ ডেট কেনট বি ফাৰ্ডাৰ ডিভাইডেড চ' মৰ্ফিমবিলাক মিনিংফুল এটা ইউনিট হয় লেংগুৱেজৰ বাট সেইবিলাক আমি আৰু ফাৰ্ডাৰ ডিভাইড কৰিব নোৱাৰোঁ আৰু ডি আছে লিংগুইষ্টিক মানে কি হৈছে যেতিয়া আমি লেংগুৱেজ এটা পঢ়োঁ সেইটোৱে হৈ যায় ইন আ চাইণ্টিফিক ৱে সেইটোৱে হৈ যায় লিংগুইষ্টিক আৰু লিংগুইষ্টিকৰ আণ্ডাৰতে এইবিলাক ফনেটিক্স চিমেণ্টিক্স মৰ্ফিমবিলাক আহে আনচাৰটো চাই লওঁ আহক য়েছ আনচাৰটো ডি হৈ যাব আমাৰ কাৰেক্ট আনচাৰটো লিংগুইষ্টিক ইজ এ চাইণ্টিফিক ষ্টাডি অফ লেংগুৱেজ scientifically language to jettia pohe and its focus is the systematic investigation of the properties of particular languages as well as the characteristics of language in general so yate amar d2 correct hobo what is the study of language boli kole linguistic to correct hoy jabo 20 ase the most important purpose of formative assessment is so assessment to kotha moi olob agote discuss korisue baki question jenenge CCE continuous comprehensive evaluation to ajir dinot amar schoolot bahute important hoy tare dhorok summative assessment thake formative assessment thake summative assessment to ami year end ba 6 months episode dekhabo yate koise formative assessment kotha ar purpose to ki yate hudise option kini sailo ahok 8 ase to know the progress of student in the classroom student or progress kini sabode formative assessment pata hoy B আছে আমাৰ to form an opinion about the best student in the class আমি টিচাৰে opinion কৰিব পাৰে যে কোনজন best student ওলাবৰ কাৰণে formative assessment পাতা হয় C আছে it enables student to engage in meaningful talk engage কৰে studentsক আৰু D আছে it enables student to memorize the story
মেমৰাইজেশ্যনত হেল্প কৰে বুলি কৈছে সো আহকচোন আনসাৰটো চাই লও কি হ'ব পাৰে ইয়েস আনসাৰটো আমাৰ A2 হৈ যাব ফৰ্মেটিভ এসেসমেন্টৰ পাৰপাসটো কি হেতু হৈছে যেতিয়া ষ্টুডেন্টে ক্লাছত এটা ইউনিট শেষ কৰে তাৰ পিছত যেতিয়া টিচাৰ অল অফ আ সাডেন এক্সাম পাতি দিয়ে বা কোৱেশ্চন সুধি দিয়ে হেতুৱে হৈ গৈছে ফৰ্মেটিভ এসেসমেন্ট তেতিয়া ষ্টুডেন্টে কিমান প্ৰগ্ৰেছ কৰিছে সেই বস্তুখিনি জানা যায় এটা ক্লাছৰুমত সো এইটো আমাৰ ইয়াতে কাৰেক্ট হৈ যাব ইয়াতে মই নোট এটাও দি দিছো ফৰ্মেটিভ এসেসমেন্টস allow you to evaluate students performance in real time মানে ক্লাছৰুমত ৰিয়েল টাইমত আমি চাব পাৰো ফিডবেক দিব পাৰো and also improve the class content and delivery during the learning process আৰু এইটো আমাৰ টিচাৰকো হেল্প কৰে টিচাৰেও যাতে যদি কিবা ভুল কৰিছে সেই বস্তুটোৰ ফিডবেক পাই যায় আৰু ফিডবেক পাছত তেওঁলোকেও নতুনকৈ আকৌ ষ্টাৰ্ট কৰিব পাৰে it makes it easier for teachers to track the performance of student during a course or training program so teacher student performance to track কৰিব পাৰে formative assessment so আমাৰ ইয়াতে A2 correct হৈ যাব Number 21 ত কি আছে চাই লও আহক 21 ত আছে which of the following is our goals for a language curriculum or goalৰ কথা সুধিছে দুটা দিছে ইয়াতে statement A আছে language acquisition inside outside the classroom language acquisition inside outside the classroom কথা কৈছে আৰু B আছে common cognitive academic linguistic proficiency options খিনি চাই লও আহক দুটাও হ'ব পাৰে 8 কৈছে only A B কৈছে only B C কৈছে both A and B দুটাই হ'ব পাৰে বুলি কৈছে D কৈছে none of the above yes আমাৰ এই দুটাই ইম্পৰ্টেন্ট হয় ল্যাঙ্গুৱেজ কাৰিকুলামৰ গোল বুলি ধৰিব কাৰণে সো ইয়াতে আমাৰ কাৰেক্ট হৈ যাব C to both A and B Question number 22 আছে reading simply for pleasure যেতিয়া আমি পঢ়ো suppose এখন কিতাপ লব পাৰো নভেল লব পাৰো যিকোনো ধৰণৰ কিতাপ আমি যেতিয়া প্লেজাৰৰ কাৰণে পঢ়ো ধৰক এতিয়া স্কুলৰ বুকস বিলাক আমি we are bound আমি পঢ়িবই লাগিব এক্সাম থাকিব তো আমি তাৰ কাৰণে পঢ়ো বাট simply for pleasures কাৰণে যেতিয়া পঢ়ো এটো কি হয় ইয়াতে সুধিছে A আছে silent reading silently পঢ়া B আছে oral reading C আছে intensive reading হৈছে kind of reading যেতিয়া আমি এটা চ্যাপ্টাৰ বা যিকোনো বস্তু এটা পঢ়ো তাৰ ফলত আমি তাৰ পৰা ধৰক কিবা এটা ইম্পৰ্টেন্ট বস্তু উলিয়াবৰ কাৰণে কোৱেশ্চন অৰ আনসাৰ উলিয়াবৰ কাৰণে ওয়াৰ্ডৰ মিনিং উলিয়াবৰ কাৰণে তেতিয়া ইন্টেনসিভ ৰিডিং আমি কৰো ডি আছে এক্সটেনসিভ ৰিডিং আমি কি কৰো এনজয়মেন্টৰ কাৰণে পঢ়ো বা যিখিনি বস্তু আমি পঢ়ি পেলাই ধৰক প্লেজার লাভ কৰো হেখিনিৰ কাৰণে আমি এক্সটেনসিভ ৰিডিং কৰো সো ইয়াতে আমাৰ আনসাৰটো আসলতে হৈ যাব D2 কাৰণ কৈছে ৰিডিং simply for pleasure বুলি যেহেতু হৈছে এক্সটেনসিভ ৰিডিং হয় এটো এক্সটেনসিভ ৰিডিং ইনভলভস লাৰ্নাৰ্স ৰিডিং টেক্সট for enjoyment and to develop general reading skills যেতিয়া আমি general reading skills আমাৰ reading skills to যদি আমি ডেভেলপ কৰিব বিচাৰো আৰু এনজয়মেন্টৰ কাৰণে পঢ়ো তেতিয়া হৈ যায় এক্সটেনসিভ ৰিডিং আৰু ইন্টেনসিভ ৰিডিং কেতিয়া হয় যেতিয়া আমি কোৱেশ্চন আনসাৰস বিচাৰিব লগা হয় কিবা এটা বস্তু ইন্টেন্সলি পঢ়াৰ পিছত আমি আনসাৰ কৰিব লগা হয় হেতু হৈ যায় ইন্টেনসিভ ৰিডিং বাট ইয়াতে আমাৰ যেহেতু প্লেজাৰৰ কথা সুধিছে মানে ৰিডিংটো আমি প্লেজাৰৰ কাৰণে যেতিয়া কৰো ইয়াতে D2 কাৰেক্ট হৈ যাব Number 23 আছে pause stress intonation associated with pause যেতিয়া দিও stress যেতিয়া দিও আৰু intonation যেতিয়া থাকে হেতু বস্তু কিহৰ এই তিনটা বস্তু কিহৰ লগত associated হয় বুলি কৈছে options কি চাই লও হক A comprehension B speaking C writing D loud reading so আমি জানুৱে pause দিও যেতিয়া আমি কথা কওঁ তেতিয়া আমি pause দিও আমাৰ stress লও আমি intonationও থাকে হেতু actually comprehensionৰ ক্ষেত্ৰত নহয় writingৰ ক্ষেত্ৰতো নহয় loud readingৰ ক্ষেত্ৰতো নহয় এটো এটা easy হয় আনসাৰটো হেকাৰ মই এনেকে কৈ দিছো ডাইৰেক্টলি এটো হৈ যাব B speaking Number 24 does it to raise the standard of education it is necessary so standard of education to high korbole amar educational quality to dhoro high korbo karone ami ki koribo laibo yate hudise option kini sailo A ase to make huge building dangor building banabo laibo boli koise B ase to evaluate student continuously student ok joni ami continuously telokok evaluate kor tete amar educational level to ba standard to high hobo boli koise C ase to give high salary to teachers etu moi bhabu nohobo karon high salary dile যে অকল স্ট্যান্ডার্ড অফ এডুকেশন টু বাহিব হেতু নহয় ডি আছে টু মেক দ্য স্টুডেন্ট প্লে আমাৰ এ আৰু বি ভিতৰত হ'ব পাৰে কাৰণ সি আৰু ডি টু একদমই নহব নিচিনা মোৰ লাগিছে বাট ষ্টিল আনসাৰটো চাই লও হওক ইয়েস আমাৰ আনসাৰটো বি হ'ব যদি আমি স্ট্যান্ডার্ড অফ এডুকেশন টু হাই কৰিব লাগে যাৰ কাৰণে আমি কি কৰিব লাগিব আমি কন্টিনিউয়াসলি স্টুডেন্টস বিলাকক আমি চাব লাগিব তেওঁলোকৰ পঢ়াত কিমান প্ৰগ্ৰেছ হৈছে তেওঁলোকক ফিডবেক দিব লাগিব তেতিয়া আমাৰ কোৱালিটি অফ এডুকেশন টু হাই হ'ব সো বি টু আমাৰ ইয়াতে কাৰেক্ট হ'ব CC refers to a school-based evaluation which covers all aspects of school activities related to child's development. So CCEA মানে continuous comprehensive evaluation as it did not evaluate korte aru jikhini pohaise hekhini bostu evaluate korte student ejonok feedback diute kiman khini teolokor progress hoise kiman khini nai hoa tat bahute help kore. So hebilak korileo amar mane standard of education to high hobo. So B2 amar yate correct hobo.
25 চাই লও আহক 25 আছে এন ইনক্লুসিভ ক্লাसेस that in which inclusive class বুলি ক'লে আমি কি বুজি পাও অপশন খিনি চাই লও আহক আছে স্টুডেন্টস ফ্ৰম ডিফাৰেন্ট নেশনালিটিজ বেলেগ বেলেগ নেশনৰ পৰা আহি পেলাই যেতিয়া একেলগে পঢ়ে হেতু কৈছে ইয়াতে বি আছে স্টুডেন্ট ফ্ৰম ডিফাৰেন্ট ৰিলিজিয়ন ষ্টাডি টুগেদাৰ বেলেগ বেলেগ ৰিলিজিয়নৰ স্টুডেন্টস বিলাক আহি একেলগে পঢ়াৰ কথা কৈছে ইয়াতে বিট সি আছে both girls and boys study together যেটা boys আৰু girls একেলগে পঢ়ে হেতু ইনক্লুসিভ বুলি ইয়াতে কৈছে আৰু ডি আছে differently able learners study in a normal classroom সো আহকচোন অপশন 2 চাই লও অপশন 2 হৈ যাব ডি ইনক্লুসিভ বুলি ক'লে আমি কি বুঝো ইনক্লুসিভ মানে আছে গুটেখিনিকে হামৰি যেতিয়া লোৱা হয় এটু নহয় যে অকল নেশনালিটি বা ৰিলিজন ৰিলেটেড যেতিয়া নৰ্মাল ষ্টুডেন্টছৰ লগত আমাৰ ডিফাৰেন্টলি এবল ষ্টুডেন্টছে একেলগে পঢ়ে নৰ্মাল ক্লাছৰুমত হেবিলাক হৈ গৈছে ইনক্লুসিভ ক্লাছৰুম সো ইয়াতে আমাৰ ডি টু কাৰেক্ট হ'ব যেতিয়া ডিফাৰেন্টলি এবল লাৰ্নাৰ নৰ্মাল ক্লাছৰুমত শিক্ষা গ্ৰহণ কৰিব হেতুৱে হৈ যায় ইনক্লুসিভ ক্লাছৰুম সো ডি টু আমাৰ কাৰেক্ট হৈ গ'ল 26 আছে studying English as a second language will help us English to যেটা আমি second language হিচাপে শিকু হেতু আমাক কিহত হেল্প কৰে হেতু হুদিছে এ আছে to speak English fluently আমাক fluently কোৱাত হেল্প কৰে বি আছে to read Shakespeare and other poets English literature পঢ়োতে হেল্প কৰে সি আছে to go around the world as tourist হৈ পেলাই যেটা আমি বাহিৰৰ কান্ট্ৰিজ বিলাকত যাও যেটা ইংলিশটো আমি শিকু তেতিয়া আমাক লাভ কৰে বুলি কৈছে হেল্প হয় বুলি কৈছে ডি টু আছে to open the window to the knowledge of the world so English শিকিলে আমাৰ কি হয় আমি broader knowledge gain কৰিব পাৰো হেতু আমাক কৈছে সো আহকচোন আনসারটো চাই লও আনসারটো হৈ যাব আমাৰ D2 to open the window to the knowledge of the world so studying English as a second language will help us to open the window to the knowledge of the world English ভালকে জানলে আমাৰ সকলো ক্ষেত্ৰতে হেল্প হয় আমি সকলো ধৰণৰ knowledge gain কৰিব পাৰো across the world so D2 আমাৰ ইয়াতে কাৰেক্ট হ'ব 27 আছে which of the following is the highest level of cognitive ability এটা আমি cognitive ability কথা যি সকলে বিএড কৰিছে তেওঁলোকে জানি cognitive যিখিনি ব্লুমস টেক্সোনমি ডিআই আছে সো হেখিনি ভিতৰ হাইয়েস্ট লেভেল টু ইয়াতে হুদিছে অপশন খিনি চাই লও হওক এ আছে এনালাইজিং বি আছে নোইং সি আছে ইভালুয়েটিং ডি আছে আন্ডাৰষ্টেণ্ডিং সো হাইয়েস্ট লেভেল বুলি ক'লে ইয়েস আমাৰ সি2 হৈ যাব ইভালুয়েটিং এটো যেহেতু এটা ইজি question হয় জুন সকলে ব্লুমস টেক্সোনমি পঢ়িছে তেওঁলোকে জানিবই সো ইয়াতে মই answer to directly কৈ দিছো answer to হৈ যায় C evaluating Number 28 at কি আছে চাও 28 আছে when the teacher quietly observes the students during a collaborative grammar activity the activity plays a dash role যেতিয়া টিচাৰে কি কৰে যেতিয়া টিচাৰে অবজাৰ্ভ কৰে টিচাৰে ধৰ কিবা এটা টাস্ক দিলে কোলাবৰেটিভ মানে সকলোৱে গ্ৰুপত কাম যেতিয়া কৰিলে গ্ৰামাৰ এক্টিভিটি এটা কৰিলে আৰু টিচাৰে যেতিয়া অবজাৰ্ভ কৰি আছে ষ্টুডেন্টস খিনি সেই এক্টিভিটিটো আসলে কি ৰোল প্লে কৰে বুলি ইয়াতে সুধিছে অপশন খিনি চাই লও আহক এ আছে ডায়াগনস্টিক বি আছে ইভালুয়েটিভ সি আছে ইন্টাৰেক্টিভ ডি আছে ৰেকৰ্ড কিপিং ডায়াগনস্টিক টু ইয়াতে হেতু কথাৰ এই এক্টিভিটি টু ডায়াগনস্টিক টেষ্টৰ বা ডায়াগনস্টিক আহা নাই ইভালুয়েশনও ইয়াতে কৰা নাই একো ডি আছে ৰেকৰ্ড কিপিংৰ কাৰণে কোৱা নাই ইয়াতে এটা গ্ৰামাৰ এক্টিভিটি কোলাবৰেটিভ এফৰ্টত হৈ আছে বুলি কৈছে সকলো ষ্টুডেন্টে গ্ৰুপ বান্ধি কৰিছে আৰু টিচাৰে অবজাৰ্ভ কৰি আছে বুলি কৈছে হেতু কি হৈ যাব পাৰে বুলি কৈছে হেতু আমাৰ হৈ যাব সি টু কাৰেক্ট হ'ব ইন্টাৰেক্টিভ কাৰণ সকলোৱে মিলি পেলাই একেলগে কামটো কৰিছে হে গ্ৰামাৰ এক্টিভিটিটো কৰিছে 29 question আছে pre-reading activity in class is to pre-reading activities যে থাকে ক্লাছৰ এটো কি হেল্প কৰে ইয়াতে হে বস্তুটো কৈছে সো অপশনস খিনি চাও আহক it is a connect the learner's previous knowledge with what she learns in the reading text connect কৰে learnerৰ previous knowledge tour লগত আৰু যিখিনি পঢ়ি আছে হেতুৰ লগত b is a connect learners with one another anjonet connect কৰে c is a connect learners with bookৰ লগত connect কৰে বুলি কৈছে d is all of this so pre-reading to কিয় ইম্পৰ্টেন্ট হয় আৰু কিয় লাগে pre reading to বহুত important হয় প্ৰি ৰিডিং এ হেল্প কৰে লাৰ্নাৰ্সক একচুয়ালি কি কৰিব কাৰণে কানেক্ট কৰিব কাৰণে প্ৰিভিয়াস নলেজৰ লগত আৰু যিখিনি বস্তু তেওঁলোকে এটা পঢ়ি আছে ৰিডিং টেক্সটৰ তাৰ লগত কানেক্ট কৰিবলৈ হেল্প কৰে সো এটো আমাৰ ইয়াতে কাৰেক্ট হৈ যাব 30 is in order to assess the all-round development of a learner, the teacher has to take the help of all-round development. Ejon student jete assess koribo lage gute khini scholastic ba co-scholastic development khini sabole learner ok tetia asolte kuntu bostu teacher e help loy kuntu bostur help loy hudise a ase unit n evaluation juntu eta unit he howa pisot exam lobo pare ba questions hudibo pare b ase term end episode juntu hoy c ase continuous and comprehensive evaluation d ase month end evaluation so moi ei তে আপোনাৰ ইভালুয়েশনৰ কোৱেশ্চনস বেছি দিছো কাৰণ মই যিখিনি চাইছো যিখিনি পেপাৰস ফলো কৰিছো তাতে আমাৰ ইভালুয়েশন ৰিলেটেড কোৱেশ্চনস বহুত আহিছে সো ইয়াৰ আনসাৰটো কি হৈ যাব ইয়াৰ আনসাৰটো সি হৈ যাব আমি জানোৱে এজন ষ্টুডেন্টৰ এসেস কৰিবলৈ অল ৰাউন্ড ডেভেলপমেন্ট এসেস কৰিবলৈ আমাক কি লাগিব কন্টিনিউয়াস এন্ড কম্প্ৰিহেনসিভ ইভালুয়েশন লাগিব সো আমাৰ সি টু ইয়াতে কাৰেক্ট হ'ব
31 ত আছে English is a dash language in India. Indian English to key language হয়. A আছে second language, B আছে foreign, C আছে first, D আছে global. So ইয়াতে কোনটো correct হ'ব এটো আমি শুনিয়ে থাকো ইয়াৰ আনসাৰ টো হৈ যাব আমাৰ A English to India কি হয় second language হয়. English is a second language in India. English is the major language used for international communication. আৰু সকলো কমিউনিকেশনৰ ক্ষেত্ৰত English to use হয়. Whether it be school, offices, যিকোনো ক্ষেত্ৰতে English to use হয়, but English is a second language in India. এইটো আমাৰ কারেক্ট হ'ব 32 আছে which one of the following statement is false in the context of evaluation evaluation of ক্ষেত্ৰত কোনটো context মানে কোনটো statement ইয়াতে false বুলি কৈছে ইয়াতে চাৰিটা options আছে তাৰ পৰা কোনটো false বুলি ইয়াতে সুধিছে evaluation of ক্ষেত্ৰত options খিনি চাই লও আহক A আছে it is comparing the result of instructions given compare কৰা বুলি কৈছে B আছে it is determining the extent of the achievement of objectives C আছে it is same as measurement that is it is only quantitative in nature D আছে evaluation is important part of teaching learning process ইয়াৰ আনসাৰ টু চাই লও ইয়াৰ আনসাৰ টু আমাৰ C হৈ যাব কাৰণ কিয় A B আৰু D টু কানেক্টেড হয় evaluation related but C টুত কৈছে it is same as measurement but evaluation আৰু measurement দুটা বেলেগ বস্তু হয় measurement টুত it is only quantitative in nature বুলি কৈছে but evaluation টু কি হয় all round development assess কৰিব কাৰণে childrenৰ চাই আৰু এটো both quantitative and qualitative হয় ইয়াতে মই মেনশন কৰিয়ে দিছো আমাৰ অপচন C টু কারেক্ট হ'ব evaluation and measurement are different processes generally measurement is quantitative and evaluation can be both quantitative and qualitative so C টু আমাৰ কারেক্ট হ'ব 33 আছে mistakes in language learning should be আমি যে mistake কৰো এটা নতুন ল্যাঙ্গুৱেজ শিকুতে বা ল্যাঙ্গুৱেজ শিকুতে আমি যিখিনি mistake কৰো হেখিনি কি কৰিব লাগিব বা কেনেকে হুধৰাব পাৰি হেতু ইয়াতে হুদিছে অপচনস খিনি চাই লও আহক A আছে taken seriously লব লাগে বুলি কৈছে যিখিনি ল্যাঙ্গুৱেজ শিকুতে ভুল কৰো seriously লব লাগে বুলি কৈছে B আছে eliminated as early as possible যিমান হুনকালে পাৰে হিমান হুনকালে হে বস্তুখিনি হে mistakes খিনি হুধৰাই দিব লাগে বুলি কৈছে C আছে ignore কৰি দিব লাগে বুলি কৈছে ignore D আছে discuss with parents এটা ল্যাঙ্গুৱেজ এটা আমি শিকু বা এটা ল্যাঙ্গুৱেজ এটা নতুনকে শিকি আছো মিস্টেক হলে বিৰাতে ডাঙৰ ভুল হৈ যাব কাৰণ হে মিস্টেকস খিনি সদায় কাৰণে থাকি যাব সো আমি কি কৰিব লাগিব এটো আনসাৰত আছে বি মানে আমি eliminated as early as possible যিমান হুনকলে পাৰো আমি হুধৰাই দিব লাগিব ষ্টুডেন্টস খিনি সো বি টু আমাৰ ইয়াতে কারেক্ট হ'ব 34 আছে the main objective of remedial teaching in English language is so remedial classroom যে থাকে remedial teaching যে থাকে remedial teaching কেতিয়া দিয়ে যেতিয়া এজন ষ্টুডেন্ট কিবা এটা সাবজেক্ট হক ল্যাঙ্গুৱেজ কিবা ল্যাঙ্গুৱেজ শিকুতে যেটা ডিফিকাল্টি পায় তেতিয়া টিচাৰে হে ষ্টুডেন্টস খিনিক বাছি উলিয়ায় আৰু বাছি উলাই পেলাই তেওঁলোকক কিছুমান remedial teaching দিয়ে যেতিয়া কৈছে অবজেক্টিভ টু কি হয় ইংলিশ ল্যাঙ্গুৱেজত যদি remedial teaching দিব লাগে তাৰ অবজেক্টিভ টু কি হয় ইয়াতে সুধিছে অপচন চাইলো অপচন 8 আছে to develop good habits in people good habitৰ কাৰণে remedial teaching দিয়ে বুলি কৈছে B আছে to solve educational difficulties and problems C আছে to remove people's weaknesses খিনি নাইকিয়া কৰিব কাৰণে কৈছে আৰু D আছে none of the above ইয়াৰে আমাৰ A good habitৰ কাৰণে remedial teaching ইংলিশৰ কথাটো নাহে B আৰু C টু আমাৰ কনফিউজন আছে হ'ব নছনা লাগিছে অপচন টু চাই লও আহক yes অপচন B টু কারেক্ট হ'ব to solve education difficulties and problems আমি remedial teaching কিয় দিও তোমা কৈছো education related কিবা subject related যদি difficulty থাকে হেখিনি নাইকিয়া কৰিব কাৰণে problems খিনি নাইকিয়া কৰিব কাৰণে আমি কি দিও remedial teachings দিও so B টু আমাৰ ইয়াতে কারেক্ট হৈ যাব 35 is the main purpose of diagnostic test in language learning is আমি diagnostic test কিয় কৰো বা purpose টু কি হয় ইয়াৰ হেতু ইয়াতে সুধিছে Options খিনি চাই লও আহক A আছে know the gaps in learners understanding diagnostic test কৰিলে কি হ'ব আমি হে যে গ্যাপ খিনি আছে লার্নারসে বুজিছে নাই হেখিনি আমি গম পাম B আছে ফিডব্যাক দিবৰ কাৰণে আমি diagnostic test কৰো C আছে prepare the progress report examৰ পিছত progress reportৰ কাৰণে আমি diagnostic test কৰো বুলি কৈছে আৰু D আছে prepare questions for final exam তাৰ কাৰণে আমি diagnostic test কৰো বুলি কৈছে ইয়াৰ আনসাৰটো আমি পাই গলো A diagnostic test কিয় কৰা হয় know the gaps in learners understanding হে গ্যাপ খিনি জানিবৰ কাৰণে diagnostic test পাতা হয় হেতে মই এক্সপ্লেইনও কৰি দিছো diagnostic test is a test given at the beginning of a course কেতিয়া দিয়া হয় beginning of a course ত দিয়া হয় which aim to discover exactly what the learners know or do not know already and where their strength and weaknesses lie ইয়াতে কৈছে diagnostic test আমি কোর্স এটা স্টার্ট কৰা আগতে দিয়া হয় যাতে আমি কি জানিব কাৰণে যাতে হে ষ্টুডেন্টৱে হেখিনি সাবজেক্টে হক বা হেখিনি কিবা ল্যাঙ্গুৱেজে শিকি আছে বা জানে না নাজানে কিমান দূৰ জানে কিমান দূৰ নাজানে তেওঁলোকৰ স্ট্ৰেংথ কিমান হে সাবজেক্টৰ ওপৰত weaknesses কিমান হেখিনি জানিবৰ কাৰণে দিয়া হয় সো ইয়াতে এই অপচনটো আমাৰ কারেক্ট হ'ব know the gaps in learners understanding
36ত আছে after conducting remedial teaching a test is administered যেতিয়া remedial teaching মই অলপ আগতে কৈছো remedial teaching কোনবিলাক ষ্টুডেণ্টক দিয়া হয় যিবিলাক ষ্টুডেণ্টে সাবজেক্ট বিলাক লৈ পেলাই কিছুমান প্ৰবলেমছ থাকে স্পেশালি ল্যাঙ্গুৱেজ ৰিলেটেড কিছুমান প্ৰবলেম থাকে কিছুমান যেতিয়া বেলেগ ল্যাঙ্গুৱেজ শিকে তেতিয়া তেওঁলোকৰ ডিফিকাল্টি থাকে remedial teaching কৰাৰ পিছত এটা টেষ্ট এডমিনিষ্ট্ৰেট কৰা হয় হেতু কি ইয়াতে হেতু সুধিছে A as to ascertain how far learning difficulties could be removed. আমি এটু চাব কাৰণে টেষ্ট পাতা হয় after remedial teaching যে কিমান দূৰ তেওঁলোকৰ হে learning difficulty problem বিলাক remove হৈছে solve হৈছে এটু চাবৰ কাৰণে B as poor and slow learners identify কৰিবৰ কাৰণে C as to discover the causes of learning difficulties D as to develop instruction এতিয়া আমি গমে পাইছো যে remedial teaching আমি কিয় কৰো যেতিয়া কিছুমান subject related language related students or learning difficulty হয় তেতিয়া আমি remedial teaching দিও remedial teaching দিয়াৰ পিছত আমি কিয় টেষ্ট এডমিনিষ্ট্ৰেট কৰো ইয়াতে হেতুহে হুদিছে সো ইয়াতে C টো কিন্তু কাৰেক্ট নহব C D B এগিটা কিন্তু কাৰেক্ট নহব যদিও A আৰু B টো মানে অলপমান কনফিউজন আছে আনসারটো হয় যেন লাগে ইয়াতে আমাৰ কাৰেক্ট আনসারটো কিন্তু A হৈ যাব to ascertain how far learning difficulties could be removed so টেষ্টটো কিয় পাতে remedial test হোৱাৰ পিছত এই টেষ্টটো পাতে সাবৰ কাৰণে যাতে কিমান দূৰ তেওঁলোকৰ হে প্ৰবলেমছ বিলাক সলভ হৈছে বা ডিফিকাল্টিজ যত আছিল হেবিলাক ৰিমুভ হৈছে না হেতু সাবৰ কাৰণে কৰে সো এইটো আমাৰ ইয়াতে কাৰেক্ট হ'ব 37 ত আছে practice and dash drill is essential in language teaching so practice আৰু এনেকুৱা এটা ধৰণৰ বস্তু লাগে যেটো বস্তুত আমাৰ language teaching ত হেল্প কৰে বুলি কৈছে Option চাইলা হওক A as a pronunciation B as a reading C as a learning D as a writing so practice আৰু কোনটো বস্তু লাগে যাৰ ফলত আমি ল্যাঙ্গুৱেজ শিকুতে বা ল্যাঙ্গুৱেজ টিচিং কৰতে টিচাৰকো হেল্প কৰে ইয়াৰে আসলতে আনসারটো হৈ যাব A pronunciation practice and pronunciation drill is essential in language teaching so teacher এজনে যেতিয়া ল্যাঙ্গুৱেজ শিকায় ল্যাঙ্গুৱেজটো শিকাতে প্ৰ্যাকটিছৰ বহুতে দৰকাৰ ষ্টুডেণ্টক প্ৰ্যাকটিছ কৰাব লাগে pronunciations বিলাক শুদ্ধকে ক'বলৈ শিকাব লাগে so এইটো আমাৰ ইয়াতে কাৰেক্ট হৈ যাব 38 is the acquired system or acquisition of a language is the so language acquisition কথা মই কৈছে language acquisition to হৈছে আমাৰ এটা আমি যেতে language to ধৰক কি কৰো আমি শিকিলো নিজে যেতে আমি language to acquire কৰিলো হেতু হৈ যায় আমাৰ language acquisition যেতে আমি language to বেলেগ এটা language লৈ বিলে যেতে আমি শিকো হেতু হৈ যায় language learning but acquisition to যেতে আমি naturally এটা language শিকো হেতু হৈ যায় language acquisition ইয়াতে হৈছে acquired system or acquisition of a language is the কি হয় A as a formal skills of development B as a subconscious process C as a input output process D as a self monitoring of learning ahokson answer to sailo answer to হৈ যাব আমাৰ B to subconscious এটা process হয় the acquired system or acquisition is the product of a subconscious process very similar to the process children undergo when they acquire their first language যেটো বস্তু naturally ধৰ acquire কৰিছে without much মানে difficulty এটো acquisition হৈ যায় আৰু ইয়াতে আমাৰ B to correct হ'ব subconscious process 39 is which is not a very good method of learning vocabulary learning or kuntu good method নহয় বুলি ইয়াতে কৈছে so options খিনি চাই লও আহক A as a using dictionary B as a watching movie C as a talking and reading D as a learning new words এতিয়া ইয়াতে হৈছে not যদি হদিলেহেনে কোন বিলাক লার্নিং vocabulary ভাল মেথড হয় বা কামটা মেথড হয় তেতিয়া কিন্তু গুটেখিনি আমাৰ কারেক্ট হোল হেটেন but not বুলি যেহেতু হুদিছে নহয় বুলি যোনটো কৈছে ইয়াৰে কোনটো হৈ যাব চাও হক A as a using dictionary B as a watching movies C as a talking and reading D as a learning new words yes dictionary use কৰাটো বহুতে দৰকাৰ আমাৰ vocabulary develop কৰিব কাৰণে talking or reading to dorkar learning new words to dorkar watching movie to some extent dorkar but imanu etu important nohoy so ami gome balu not jehetu dise kuntu nohoy boli koise ba very good method nohoy method to hoy but very good method nohoy boli koise so yata amar B to correct hobo watching movies 40 আছে as a language teacher you want to ensure participation of more students in the class so as a language teacher মই যদি এটা language teacher হ মই কি বিচাৰিম বহুত ষ্টুডেন্টে যাতে participate কৰক হে ক্লাছটোত হে সাবজেক্ট টু হিকুতে মানে হে ল্যাঙ্গুৱেজ টু হিকুতে which of the following method of teaching would you adopt to কোনটো মেথড আমি adopt কৰিব পাৰো being a teacher option A as a role play B as a discussion C as a demonstration D as a storytelling so role play storytelling ebilak ami hor class ot use korob bar discussion demonstration ebilak ami higher class ot use kor jehetu eto upper primary eta question hoy here ami sabo laibo options bilak bhalke so yar answer to amar hoy jabo discussion to besi higher level ot hoy jay C to amar correct hobo demonstration ami jodi discussion kor titia classroom to bore hoy jay aru class or students kini iman bhalke bujibo mane participate no koribo but demonstration method to
যদি আমি ইউজ কৰোঁ তে ষ্টুডেণ্টে কি কৰিব মেক্সিমাম ষ্টুডেণ্টে পাৰ্টিচিপেট কৰিব আৰু ক্লাছটো ইণ্টাৰেষ্টিং হ'ব আৰু ল'ৰা ছোৱালীবিলাকো এনকাৰেজ হ'ব সেই ক্লাছটোত বহি পেলাই ভালকৈ কথাখিনি শুনিবলৈ চ' চিটো ইয়াতে আমাৰ কাৰেক্ট হ'ব আছে এণ্টনিম অফ ফৰমষ্ট ফৰমষ্টৰ এণ্টনিম বুলি ক'লে আমি অপজিট বুজাওঁ আৰু চিননিম বুলি ক'লে আমি চিমিলাৰ মিনিং থকা দুটা বেলেগ ৱৰ্ড বুজাওঁ চ' ইয়াতে যিহেতু ফৰমষ্টৰ আমি অপজিট ৱৰ্ড ওলাব লাগে অপশ্যনছখিনি চাই লওঁ আহক এইট আছে হিনমষ্ট বি আছে আনইম্পৰ্টেণ্ট চি আছে ডিছপ'জ ডি আছে মেচিয়ৰ ফৰমষ্ট মানে হৈছে চামবডি হু ইজ অফ মানে ৰেচপেক্টফুল ইম্পৰ্টেণ্ট পাৰ্চন ইম্পৰ্টেণ্ট মানে তেনেকুৱা ধৰণৰ বুজায় এ আছে হিনমষ্ট মানে হৈছে আল্ট্ৰা মডাৰ্ণ আনইম্পৰ্টেণ্ট মানে হৈছে লেক অফ ইম্পৰ্টেঞ্চ ইমান ইম্পৰ্টেণ্ট নোহোৱা তেনেকুৱা চি আছে ডিছপ'জ মানে হৈছে উইলিং অৰ ইনক্লাইন টু ডু ছামথিং আৰু ডি মেচিয়ৰ মানে হৈছে ফিজিকেলি যেতিয়া আপুনি ফুল্লি গ্ৰ'ন মেচিয়ৰ্ড পাৰ্চন আমি যেনেকৈ ইউজ কৰোঁ সেইটো বাট ইয়াতে যিটো ফৰমষ্ট আছে ধৰক ৰেচপেক্টফুল চামবডি অফ গ্ৰেট ইম্পৰ্টেঞ্চ সেইটো তাৰে অপজিটটো আচলতে কি হৈ যাব আমি অপশ্যনটো চাই লওঁ অপজিটটো হৈ যাব বি আনইম্পৰ্টেণ্ট ইয়াতে মই গোটেইকেইটা দিয়ে দিছোঁ আকৌ এবাৰ কৈ দিছোঁ হিনমষ্টৰ মিনিং লেটেষ্ট অৰ আল্ট্ৰা মডাৰ্ণ ডিছপ'জ অৰ ইনক্লাইণ্ড অৰ উইলিং মেচিয়ৰ মানে হৈছে ফুল্লি ডেভেলপ ফিজিকেলি ফুল গ্ৰ'ন আৰু আনইম্পৰ্টেণ্ট মানে হৈছে লেকিং ইন ইম্পৰ্টেঞ্চ অৰ ছিগনিফিকেণ্ট যোনটো আমাৰ ইয়াতে আজি কাৰেক্ট আনচাৰ হ'ব সেইটো আছে বিট 42 আছে চুজ দ্য এপ্ৰপ্ৰিয়েট ৱৰ্ডছ ফৰ দ্য আণ্ডাৰলাইন ৱৰ্ডছ ইয়াতে এটা চেণ্টেঞ্চ আছে চেণ্টেঞ্চটোৰ যিখিনি আণ্ডাৰলাইন ৱৰ্ডছ আছে সেইখিনিৰ পৰা আমি কি বিচাৰিব লাগিব এপ্ৰপ্ৰিয়েট ৱৰ্ডছখিনি বিচাৰিব লাগিব কি আছে চেণ্টেঞ্চটো চাই লওঁ আহক অন দ্য ইছ্যু অফ মেৰেজ ৰাধা পুট হাৰ ফুট ডাউন চ' কি কৈছে মেৰেজৰ ৰিলেটেড যেতিয়া কথা ওলাই আছে শ্বি পুট হাৰ ফুট ডাউন এতিয়া পুট হাৰ ফুট ডাউন বুলি এনেই যদি আমি চেণ্টেঞ্চটো পঢ়ি পেলাই চাওঁ তেতিয়া মানে ভৰিটো তলত কৰা বুলি বুজাইছে বাট সেইটো নহয় ইয়াৰ আমি মিনিংটো বিচাৰিব লাগিব পুট হাৰ ফুট ডাউন এ আছে ৱাক ফাষ্ট জোৰকৈ খোজকাঢ়া বি আছে ৱাজ ফাৰ্ম একদম মানে ষ্টিক টু মানে যোনটো কৈছে সেইটোৱে হ'ব সেইটো বুজাইছে ইয়াতে চি আছে গট ডাউন নামি যোৱা ডি আছে ষ্টুড আপ আহকচোন আনচাৰটো কি হ'ব পাৰে চাই লওঁ আনচাৰটো হৈ যাব বি পুট হাৰ ফুট ডাউন মানে হৈছে ৱাজ ফাৰ্ম মেৰেজৰ ইছ্যুটোত তাই মানে যিটো কৈছে বা যিটো হৈছে সেইটোত মানে তাই ষ্টিক কৰিছে ৱাজ ফাৰ্ম এইটো এটা ইডিএম হয় আৰু ইয়াৰ মিনিংটো আমি কি গম পালোঁ পুট হাৰ ফুট ডাউন মানে ৱাজ ফাৰ্ম তাই মানে ষ্টিক কৰিছে কোনোবাই যদি কিবা কৈছে তাই মানে সেইটোত একো মানে চেঞ্জ কৰা নাই ডিচিশ্যন তাই মানে নিজৰ ডিচিশ্যনতে ষ্টিক কৰিছে চ' ইয়াতে বিটো কাৰেক্ট হ'ব 43 আছে চিননিম অফ এনিমচিটি চিননিম মানে হৈছে চিমিলাৰ মিনিং থকা ৱৰ্ড মিনিংটো একে থাকে ৱৰ্ডকেইটা বেলেগ থাকিলেও তাৰ মিনিংটো একে থাকে চ' এনিমচিটিৰ আমি অপশ্যনছখিনি চাই লওঁ এ আছে ভেনিটি মানে হৈছে এডমিৰেশ্যন প্ৰাইড তেনেকুৱা বি আছে এম্পিথি শ্বেয়াৰিং ছেইম ফিলিং আপোনাৰ ধৰক একে ধৰণৰ আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং সেইটো ইনডিফাৰেঞ্চ মানে হৈছে লেক অফ মানে আপুনি ইনডিফাৰেঞ্চ ইগন'ৰ কৰি দিছে লেকিং ইন ছামথিং তেনেকুৱা ডি আছে ট্ৰিজন মানে হৈছে আপোনাৰ ক্ৰিমিনেল আপুনি ধৰক ক্ৰিমিনেল এক্টিভিটি কৰি নিজৰ দেশত থাকে সেইখন দেশৰে আপুনি বেয়া কৰিলেতো হৈ যায় যেনেকৈ ট্ৰিজন মই বাকীখিনি আনচাৰ্ছতো এইখিনিৰ মিনিংখিনি ভালকৈ দি দিছোঁ এনিমচিটি মানে আমি জানি লওঁ ফাৰ্ষ্ট এনিমচিটি মানে হৈছে ষ্ট্ৰং ডিছলাইক মানে কিবা এটা বস্তুৰ প্ৰতি একদম ডিছলাইক থকা ভাল নাপোৱা সেই তেনেকুৱা ধৰণৰ চ' ইয়াৰে চিমিলাৰ মিনিং কি হ'ব পাৰে সেইটো চাই লওঁ আহক আনচাৰটো য়েছ অপশ্যন চিটো আমাৰ কাৰেক্ট আনচাৰ হ'ব ইনডিফাৰেঞ্চ এনিমচিটিৰ চিননিম হৈ গ'ল ইনডিফাৰেঞ্চ দুইটাৰে মিনিংটো একেই হয় তলত মই বাকীখিনিৰো মিনিংটো দি দিছোঁ যাতে কেতিয়াবা এনেকুৱা ৱৰ্ডৰ কুৱেশ্যন আহিলে আপোনালোকে কৰিব পাৰে ভেনিটি মানে হৈছে এক্সেছিভ প্ৰাইড ইন অৰ এডমিৰেশ্যন অফ ওৱানছ অ'ন এপিয়াৰেঞ্চ অৰ এচিভমেণ্টছ মানে নিজকে লৈ প্ৰাইড কৰা এম্পেথি মানে হৈছে দ্য এবিলিটি টু আণ্ডাৰষ্টেণ্ড এণ্ড শ্বেয়াৰ দ্য ফিলিংছ অফ আনাডাৰ ইনডিফাৰেঞ্চ মানে হৈছে লেক অফ ইণ্টাৰেষ্ট কনচাৰ্ণ অৰ চিম্পেথি মানে ইগন'ৰেঞ্চ আৰু চ' ইয়াতে এনিমচিটি মানেও ছেমেই বুজায় চ' চিটো আমাৰ কাৰেক্ট হৈ গ'ল ট্ৰিজন মানে হৈছে দ্য ক্ৰাইম অফ বিট্ৰেয়িংছ ওৱান কাণ্ট্ৰি স্পেচিয়েলি বাই এটেম্পটিং টু কিল অৰ অভাৰথ্ৰ দ্য ছ'ভেৰেইন অৰ গভৰ্ণমেণ্ট মানে আপুনি সেই কাণ্ট্ৰিখনতে থাকি কাণ্ট্ৰিৰ ধৰক ৰজাজনক গভৰ্ণমেণ্টক যেতিয়া বিট্ৰে কৰে সেইটো হৈ যায় ট্ৰিজন বাট ইয়াতে আমি এনিমচিটি যিহেতু ৱৰ্ডটো পাইছোঁ তাৰে আনচাৰটো হৈ যাব চি 44 আছে which of the following indicates the longest pause কোনটোৱে longest pause বুজায় এ আছে ডেশ বি আছে কমা চি আছে পিৰিয়ড ডি আছে হাইফেন চ' আহকচোন আনচাৰটো চাই লওঁ য়েছ আনচাৰটো হৈ যাব আমাৰ এ ডেছটোৱে আচলতে longest pause বুজায় ডেছ কি হয় ইয়াতে মই দি দিছোঁ ডেছ ইজ এ হৰাইজণ্টেল লাইন ডেট শ্বোজ এইটো মানে শ্বোজ এ পজ অৰ ব্ৰেক ইন মিনিং or that represent missing words or letters আমি এইটোত ইউজ কৰোঁ আৰু এইটো এটা longest pause হয় চ' আমাৰ এইটো কাৰেক্ট হ'ব 45 is choose the appropriate preposition so ইয়াতে sentence এটা দিছে আৰু আমি appropriate prepositions ইয়াতে বিচাৰিব লাগিব the bird flew dash my head এ আছে across
ক্ৰছ কৰি পেলাই যোনটো যায় ন এক্ৰছ বুজায় সেইটো বি আছে অভাৰ ওপৰেদি চি আছে বিসাইড সাইডেদি মানে ডি আছে বিহাইণ্ড আগফালদি সো ইয়াতে কৈছে দ্য বাৰ্ড ফ্লিউ ডেশ মাই হেড কোনফালদি যাব ইয়াৰ আনসাৰটো আমি জানোৱে ইয়াৰ আনসাৰটো হৈ যাব বি ওভাৰ দ্য বাৰ্ড ফ্লিউ ওভাৰ মাই হেড over means at or to a point across intervening space that is directly perpendicular to the object hence it is the correct proportions to be used in a sentence the bird flew over my head so b to yate correct hoy gol 46 ole je choose the appropriate proportion in London the cars go dash the left side A আছে in, B আছে on, C আছে to, D আছে near. So in আৰু on or ভিতৰ আনসাৰটো হ'ব to নহয় to the left side নকো আমি near the left side নকো so চাই লওঁ আহকচোন A আৰু B ভিতৰত কোনটো হ'ব পাৰে yes ইয়াৰে আমাৰ B টো কাৰেক্ট হ'ব কিয় B টো কাৰেক্ট হ'ল ইয়াতে মই দি দিছো in London the cars go on the left side etu correct hoy gol yate on means to be located on the surface in a general way the meaning applies here as a location the left refers to the left side in general so left side in general bujaise karone yate on hoise and on refers to car being driven on the road's left side he karone yate on proportion to bohise so b to amar yate correct hol 47 is a choose the appropriate article eta article bisaribo lage sentence was a dash wisdom is dash great virtue so yate ki bohibo aru yate kuntu article enko dhano questions ahiye thake amar a ase da b ase a aru da c ase n aru da d ase no article aru a আহকচোন আমি আনসাৰটো চাই লওঁ তাৰপিছত মই আপোনালোকক এক্সপ্লেইন কৰি আছোঁ বস্তুটো ইয়াতে যিহেতু উইজডম ইজ আছে উইজডম ইজৰ আগত আমি একো আৰ্টিকেল নবহাওঁ আচলতে সো উইজডম ইজ এ গ্ৰেট ভাৰ্চু হ'ব আনসাৰটো আমি পাইছোঁ আনসাৰটো আমাৰ ডি হৈ যাব কিয় ডি হ'ব এইটো চাই লওঁ আহক ফৰ ইনডিফিনিট আনকাউণ্টেবল নাউন যেনেকৈ উইজডমটো আনকাউণ্টেবল হয় এইটো আমি কাউণ্ট কৰিব নোৱাৰোঁ ইদাৰ নো আৰ্টিকেল ইজ ইউজ অৰ উই ইউজ অ ৱৰ্ড ডেট ডেছক্ৰাইব কোৱান্টিটি ছাচ এজ চাম কনচিডাৰেবল লিটল কিছু কিছু ক্ষেত্ৰত আমি চাম কনচিডাৰেবল আৰু little use koro but uncountable noun jodi thake indefinite uncountable noun thakle tat ami eko article noboha so wisdom is a great virtue hobo etu kyo bohile sawa hok hence no article before wisdom etu ami gom palu great is used in general sense and therefore a article is used a general sense of great to bujaise karone a ami ate use koru so d to amar correct hoy gol no article aru a 48 as a few people knew the answer yate question tag ulabo dise কিছুমান মানুহে জানিছিল সো সেন্টেন্সটো অলমোস্ট নেগেটিভতে আছে সো কি কোনটো কোয়েশ্চন টেক আমি কৰিম ইয়াতে ইউজ যদি পজিটিভ থাকে কোয়েশ্চনটো নেগেটিভ হৈ যায় তাৰ কোয়েশ্চন টেকটো আৰু যদি সেন্টেন্সটো নেগেটিভ থাকে হৈ যায় তেতিয়া কোয়েশ্চন টেকটো পজিটিভ সো চাই লওঁ এ আছে ডিড ডে বি আছে ফিউ ডিড সি আছে ওয়ান ডে ডি আছে আৰন ডে আহকচোন আনসাৰটো চাই লওঁ আনসাৰটো হৈ যাব আমাৰ ডিড ডে সো এইটো আমাৰ কাৰেক্ট হৈ গ'ল 49 or say choose the article yato ami article bisaribo libo he is in need of dash money poisar need ase boli yate koise a ase a b ase n c ase da d ase no article yate jeto money ase money to amar ki hoy jay indefinite uncountable noun hoy jay money to ami count korbo nwaro aru ene khetrot ami article asolte noboha but answer to sailo ahok yes answer to d hoy jabo no article he is in need of money kole amar sentence to correct hoy so for indefinite uncountable nouns either no article is used or we use a word that describe quantity such as some considerable little keteba kisu khetrot use hoy hence no article before money money agot ami eko article noboha so d to amar correct hol 50 as a choose the closest in meaning to that of the given verb phrase etu verb phrase dia ase abide by closest meaning to amak bisaribo dise kuntu sobotke close hobo pare boli yate koise option keta ase a unfaithful b ase comply c ase absorb d ase restore so abide by mane ki hoy abide by mane hoise kiba ta bostu apuni dhoro follow korle apuni dhoro kiba ta bostu dekhise ar hetu belege follow korise apuniu follow korise ba kiba ta apuna koise hikhini apuni bhalke korise mane abide by apuni kotha khini hunise ba follow korise hetu to tare apuna meaning to bisaribo dise options khini ami salwe answer to sai lo aha answer to hoy jabo amar correct answer to হৈ যাব বি comply meaning to same হয় abide by লগত abide by মই meaning to দি দিছো act in accordance with someone's rules command or wishes so যেনেকে আপোনাক বেলেগে কৈছে হেখিনি rules মতে আপুনি চলিছে হেখিনি আপুনি ফলো কৰিছে হেতুৱে হৈ যায় abide by বা comply so b to correct হৈ গল
51 is a please dash the light, here the correct option will be please dash the light ase yare correct option kuntu hobo yate choose korbo dise. A is a turn up with, B is a turned with, C is a turn to, D is a turn on. Ami black mane phrase hoda use koriye thaku. Ahokso answer to sailo. Yes, answer to ma D hoi jabo. Ami ki ko please turn on the light. আমি হরে এনেকে ইউজ করো আমি এই যেনেকে টার্ন আপ উইথ নকো টার্ন উইথ নকো টার্ন টু নকো আমি এই সেন্টেন্স বিলাকত ক প্লিজ টার্ন অন দ্য লাইট সো আমার ডি টু ইয়াতে কারেক্ট হল 52 does say dash the phone immediately, here the phrasal verb is এটা phrasal verb ulabo dise. A as a switch at, B as a switch off, C as a switch to, D as a none of the above. So ebilak sentence so hoda use hoy yate iman bhaibbo loka na thake. So yate correct ki hoi jabo, yate correct hoi jabo switch off. Ami ki ko switch off buli ko switch off the phone immediately. 53 does say amar the culprit was dashed to the police, here the phrasal verb is. So ahokson options kin sailo. A as a hand at, B as a handed over, C as a hand with, D as a handed for. Yate jehetu was koise sentence to past tot ase aru ami dekha paisu gotei tat hand word to ase but pisphale ki ase A as a at, handed, B as a hand over, C as a hand with, D as a handed for. So ahokson answer to sailo ki hobo pare. Answer to amar hoisibo B2. Ami ki buli ko the culprit was handed over to the police. So amar B2 yate correct hoi gol. Fourth says select the one which best expresses the same sense in passive active voice. Someone has lit the fire. To sentence to ase etur eta best ami same sense thaka etu uliabo laibo. A say the fire was lit by someone, B say you are requested to lit the fire by someone, C say the fire had been lit by someone, D say the fire has been lit by someone. Ahokson answer to sailo kuntu correct hobo. Answer to my D2 correct hobo. The fire has been lit by someone. Tar sense to ekei thakle someone has lit the fire or logot. So D2 yate correct hol. 55 is that there is an error either in the form or in the placement of either adjective or adverb. So adverb or adjective or placement or yate kiba ta bhul ase sentence to ulabo dise. Point out the correct sentence. Sentence to ase he worked hardly for the examination. Yate junto hardly word ase he hardly word to etu hoyto adjective or bhul ase ba adverb or bhul ase boli koise. So ami hardly asolte use nokoro ami ki ko sahok sentence khini. A say he hardly worked for the examination, B say hardly he worked for the examination, C say he worked hard for the examination, or D say he worked for the examination hardly. Yate kuntu correct hoi jabo, yate amar correct hoi jabo asolte jod hard ase karon ami yate adjective jetu ase hardly ami hardly buli noko ami yate hardly to replace kori mane hardly to bad di ami adverb or hard to use korbo laibo. So yate C2 correct hobo he worked hard for the examination. Moi tolot di disu explanation to we have to replace the adjective with adverb mane hardly thait ami hard bohabo laibo sentence to correct korbo karone. 56 is what is the meaning of the idiomatic phrase mane idiom shedding crocodile tears mane ami ki buju yate hudise. Options kini saahok. A as a be in trouble, B as a insincere display of emotions, C as a be nervous, D as a find a hidden meaning. Trouble to nohoy, be nervous u khub hombab nohoy, find the hidden meaning u nohoy. Shedding crocodile tear mane asolte here answer to B hoi jabo lage. Yes, B2 yate correct hobo. Insincere display of emotions jikhini crocodile tear mane khosa hosike kana nai dhoro fake tears hebilak jenuka thake hetue hoi jay amar mane insincere display of emotions then mane true emotions dekhwa nai. So etu shedding crocodile tears boli koy. So B2 amar correct hobo. 57 is our question tag he has done well. Sentence to positive is our question tag to negative hobo. Options kini sailo. A as a has he, B as a hasn't he, C as a haven't he, D as a did he. Jehetu yate has ase yat ami negative korile ki hoi jabo amar answer to B hoi jabo has not he to yate correct hobo. 58 ase we have finished our work. Jehetu sentence to positive ase question tag to negative what hobo. Option kini sailo ahok. A as a have we, B as a haven't we, C as a do we, D as a don't we. Answer to hoi jabo amar negative jeneke koisilu moi question to positive thakle tag to amar negative hoy aru question to negative thakle tag to amar positive hoy. So haven't we hobo we have finished our work haven't we. Option B2 yate correct hol.
59 ত আছে which of this word is an adverb adverb ওলাব লাগে adverb A আছে heavy B আছে table C আছে almost D আছে friendly so আমি জানোৱে adverb মানে হৈছে যেটো বস্তু verb ক modify কৰে হয় নে নহয় adverb মানে so ইয়াৰ ভিতৰত কোনটো adverb হ'ব ইয়াৰ ভিতৰত আমাৰ friendly to আমাৰ ইয়াতে adverb হৈ যাব so option D to correct হ'ব friendly is an adverb 60 does a complete the sentence by choosing the correct form of a verb given in the bracket so bracket ot verb to dia ase hetu ami correct form to yate ulabo lebo she will dash get you a new pair of jeans on your birthday so get ase get or correct form to kuntu verb hobo sai na ho A ase got B ase gotten C ase get D ase getting she will yate amar correct answer to asalte get hoy jabo etu eta easy question she will get you a new pair of jeans on your birthday so amar correct hoy go C2 62 does say which adverb would you use to complete the sentence kuntu adverb ami ei sentence to complete koribole use korim the rain fell dash against the window pane options kini sai lo ahok A ase awkwardly B ase wickedly awkwardly kibara bostu awkward feel kora etu yate nohoy B ase wickedly wickedly no C ase smartly smartly no D ase heavily so appropriate kuntu hobo yate kuntu adverb bohibo heavily the rain fell heavily against the window pane to correct hobo so D to amar yate correct hoy jabo 63 does say choose the appropriate tense form yate appropriate tense to bohabo dise look my students dash kites A ase are fly B ase are flown C ase are flying D ase are being flown so yate correct answer to moi yate explanation hote di disu look many students are flying kites hobo karon he kam to soli ase present continuous tense hoy with active voice jeneke rule to dekhaisu subject plus is hobo pare am are plus ing use hoy আৰু other agent থাকে যেনে look many students are flying kites এটো এটা correct হৈ যাব আপুনি rules খিনিও চাই লব পাৰিব ইয়াৰ পৰা সো আমাৰ C2 correct হল 64 does choose the correct tense form yato tense loy the truck driver dash responsible for the accident options ki ase sai lo hok A ase was holding B ase was held C ase declared D ase had the truck driver ki hoise teu he responsible hoy ta he accident to so sentence to ki hot ase past tense ot ase hoy ne so B to amar yate correct hoy gol 65 what is the abstract noun of young is younger abstract noun to ki hoy yate hudise A ase youngster B ase youth C ase younger D ase onker so younger abstract noun ki hobo pare boli yate hudise hoy ne so yar correct answer to hoibo B youth younger amar abstract noun to hoy gose youth the abstract noun of young is youth so B to correct hoy gol 66 ot ase I have dash money I will hire a rickshaw koise more iman khini money ase moi ekhon rickshaw mane hire kore mane lom so yate kuntu determine etu question determiner ha kuntu bohibe yate etu hudise A ase a little B ase a few C ase many D ase 100 ahokson option to sai pela answers khini sai lo amar option A to yate correct hobo a little bohibo karon yate ma explanation to di disu few is a quantifier used with plural countable noun few to ami ki hot use koro plural countable noun or logot use koro little is used with singular uncountable noun jito uncountable noun hoy tar logot ami use koro money is singular uncountable noun so money to ki gom palo money to hoy go singular uncountable noun he karne ami yar logot ki use korilu a little use korlo I have a little money I will hire a rickshaw to correct hoy jabo so a to yate correct hoy gol Question 67 ot ase fill in the blanks with the correct homophone so homophone mane ki homophone hoise apunar words khini apunar meaning aru spelling beleg thake par tar sound to pray eke thake so confusion hobo pare ketiaba hetu asale homophone hoy so tar word bilakor meaning to jana to birate dorkar yate jene question to ase they have got a dash at the ridge A ase sweet SUIT B ase SUITE C ase SWEET e tintare apunar sabosun sound to pray eke lagise but tintare meaning to beleg A ase sweet sweet mane hoise apunar formal dress hoy ne nohoy B ase sweet jod apuni thakibo pare C ase sweet sweet mane hoise bhal smell thaka tenekwa ahoksun answer to sao ki hobo pare yes answer to hoise B karon teonuke korbat thakar kotha he koi ase sweet hobo hetu B to hobo SUITE they have got a sweet at the ridge ridge to hoyto hotelor naam hobo pare so option B to our correct hol a homophone is a word that sounds the same as another word but has a different meaning or spelling মই যোনটো কলোৱে আপোনালোকক বুজাই যেনেকে flower
and floor are homophones দুইটাৰে সাউন্ডটো প্ৰায় একে থাকে বাট দুইটাৰে মিনিংটো বেলেগ এটা হৈছে ফুল আৰু এটা হৈছে আমি যোনটো খাওঁ হেটো সেমে আছে 68ত কি আছে কোৱেশ্চনটো fill in the blanks with the correct option মানে হোমোফোনে আমি ওলাব লাগিব the burning candle created a pleasant dash in the room so pleasant মানে কিবা এটা ভাল গন্ধ ওলাই আছে হয় নে নহয় হেতু কথা কৈছে a আছে scent b আছে scent c আছে scent d আছে none of this but তিনটাৰে আপুনি দেখিছে সাউন্ডটো একে হ'ব পাৰে বাট তাৰ মিনিং আৰু তাৰ স্পেলিং কিন্তু বেলেগ হয় ফাৰ্স্ট a আছে scent মানে হৈছে পঠুৱা b আছে cent যোনটো আমি us অৰ ইউজ কৰে 1 cent 2 cent এনেকে c আছে scent মানে গন্ধ পাৰফিউম ভাল গন্ধ হেতু কথা কৈছে scent আৰু দি আছে none of this so আমি গমে পাইছো the burning candle created a pleasant ইয়াতে যেহেতু এটা ভাল গুণৰ কথা কৈ আছে c টো ইয়াতে কাৰেক্ট হ'ব scent 69 ত আছে change into indirect speech ত কৰিব লাগে he said to her don't read so fast options kini sai lo ahok a ase he told her not to read so fast b ase he advised her do not read so fast c ase he requested her not to read so fast d ase he ordered her not to read so fast so ahok so indirect speech korle amar sentence to ki hoy jabo correct a to amar correct hobo he told her not to read so fast number 70 ta say I have not seen him since Monday yate duta sentence ase aru hudise since junto highlight kora ase parts of speech mane egita kuntu parts of speech at porise yate hetu question hudise a is a pronoun verb b is a adverb c is a verb adverb d is a adverb preposition so also answer to sailo it is zero since to kotha koise since or usage or kotha koise I have not seen him since to asate adverb hoi jabo aru I have not seen him since Monday to ase jetu yate since to preposition hoi jabo so answer to ami gome paisu d2 hobo adverb eta sentence ot aru next sentence to preposition since to ami sabolibo jetu since to highlight kora ase since to kuntu parts of speech bujaise so first to adverb bujaise second to preposition bujaise d2 correct hoy gol 71 ot is choose the sentence that does not have a transitive verb etia options kini sai pela ami sentence eta choose koribo labo jat transitive verb nai transitive verb mane ki first janilo transitive verb mane hoise enokwa donar verb jak apunar action to perform koribo karone object to thakiboi lagibo buli koy so transitive verb yate baki sentence kini saw the moon ki shimmers buli koise but a sentence to object nai BS I killed a lion hoine lion to ki hoy gol yate object hoy gol CS I stole the books so yate books ase jeto object ase D ase I recited a poem to recite korse ei tinta sentence to ami transitive verb boli dhoribo par karon yate object ase ami gome paisu yar answer to ki hoy jabo yar answer to A hoy jabo the moon shimmer jot apunar object to nai yate my explanation to D disu a transitive verb is a verb that requires an object to receive the actions so hetu hoy transitive verb there is no object for the verb shimmer so shimmer to karone object a sentence to nai he karone a to correct hobo or 72 does an interrogative sentence ends with a interrogative sentence bilak janwe interrogative sentence a negative sentence positive sentence hokolu dhonor ami sentence kori ahisu so interrogative sentence to end ki hot hoy yate hudise a ase other punctuation use hoy b ase question mark c ase full stop di he hoy ar d ase exclamation mark etu ami janu etu sobot ke easy question hoy ne nohoy an interrogative sentence ends with a question mark etu ami hokole janu so yate b2 amar correct hoy jabo question mark 73 is a which suffix can be added to the word enjoy so suffix bilak ami code add koro as word to piece phale add koro hoy ne nohoy option kini sai lo a ase ous b ase en c ase ment d ase ity so enjoy bisot kuntu suffix log lagibo etu easy enjoy bisot ami ment logam to tite ki hoy jabo tite word to hoy jabo enjoyment so amar c to yade correct hobo suffix to ment to bohibo enjoy bisot enjoyment hoy jabo titia so c to correct hol 74 is a which suffix can be added to the word friend or bisot kuntu suffix bohibo a ase ous b ase en c ase ment d ase ship so ami janui etu ki hoy jabo etu eta easy hoy d to correct hobo ship friend or bisot ship bohibo suffix aro yar correct word to hoy jabo friendship so d to yate correct hobo
76 is the Prime Minister dedicated dash INS Vikramaditya to the nation. Yate kuntu article bohibo. A as A, B as da, C as N, D as none. So yate jehetu Prime Minister dedicate korse ar INS Vikramaditya buli koise etu eta specific korise ar jeti ami specific kiba eta bujao ekodai ami da use kore. Etu eta simple eta question rules bilak monot rakhile answer bilak ulai jay. So B da to correct hobo. The Prime Minister dedicated the INS Vikramaditya to the nation. Yate my explanation to didi. So da is a definite article which is used before a noun that is fixed, special or discussed earlier. So definite article hoy fixed kiba eta bostur agot use hoy, kiba special bostur agot use hoy, kiba eta bostur jitu bostu agote koi thua ase, jitu bostu specify kora ase hebilakor agot da use hoy. An is used before an indefinite singular noun. INS Vikramaditya is a fixed noun hoy ne hoy to specific hoy. So da ami yate use korisu. The Prime Minister dedicated the INS Vikramaditya to the nation. So B to amar correct hoy gol yate. 77 is a fill in the blanks by supplying the appropriate verb model. He tried to solve the sum but he dash not. A as a can, B as a could, C as a any, D as a might. Ahoksun answer to silo. He tried to solve the sum but he could not. Could to ami yate use koribo lebo. B to amar yate correct hoy jabo. Moi yate toloto di disu. He tried to solve the sum but he could not. Number 78 is a person who does not believe in the existence of God. God je ase he God or existence kun kenuka dhoroner manuje believe nokore hetu ki buli koy. A as a theist, B as a heretic, C as a atheist, D as a fanatic. Theist bilak hoise jun bilake asole bhagwanok believe kore, bhagwanor existence ok believe kore. Heretic bilak hoise jun bilake heresy logot related hoy. C as a atheist, atheist bilak hoise jun bilake God ok believe nokore, God or existence ok believe nokore. Ar D fanatic mane hoise dhorok mane নিজৰ দুনিয়াতে থাকে মানে যোনটা ম্যাড এনেকুৱা ধৰক তেনেকুৱা ধৰণৰ বিলাকক ফ্যানেটিক বুলি কোৱা যায় সো আমি আনসাৰটো পাই গলো আনসাৰটো হৈ যাব আমাৰ সি এথিষ্ট ওয়ান হু ডাজ নট বিলিভ ইন গড ইয়াতে মই এক্সপ্লেনেশন বাকিখিনিৰো দি দিছো থিস মানে হৈছে বিলিভ ইন দ্য এক্সিস্টেন্স অফ আ গড অর গড স্পেশালি অফ আ ক্রিয়েটর হু ইন্টারভেন্স ইন দ্য ইউনিভার্স হেরেটিক মানে হৈছে পারসন বিলিভিং ইন অর প্র্যাকটিসিং রিলিজিয়াস হেরেসি ফ্যানেটিক মানে হৈছে পারসন ফিল্ড উইথ এক্সেসিভ এন্ড সিঙ্গল মাইন্ডেড জিল Atheist means is a person who disbelieves or lack belief in the existence of God or gods. So, our C2 yate correct hoy jabo. 79 is a synonym of abandon. Abandon or ami synonym bisaribo lebo. Synonym mane hoise similar meaning thaka word to different hobo pare. So abandon mane hoise suppose apuni kiba eta bostu permanently eri gol but aru apuni he kiba eta hole dhorok hetu kane apuni responsible but apuni responsibility noloi pele jeti apuni gusi gol. Apuni abandon kori pele gusi gol. Jaga hobo pare manhu hobo pare jikunu hobo pare. So yare ami ete bisaribo lagibo similar meaning thaka eta word. A as a forsake, B as a keep, C as a cherish, D as a enlarge. Enlarge মানে হৈছে ডাঙৰ হৈ যোৱা চেৰিছ মানে হৈছে আপুনি ধৰক কিবা এটা বস্তু চেৰিছ কৰা বা আপুনি এটা বস্তু প্ৰটেক্ট কৰি ভালকে মানে মৰমত ৰাখা তেনেকুৱা বি হৈছে কিপ মানে হৈছে ৰাখা আৰু এই হৈছে ফৰসেক মানে abandon আৰু ফৰসেক মানে abandon বা এৰি যোৱাটো বুজায় but still আমি meaning khini aru tar option to answer to sai law so ami kom palo abandon mane amar answer to a to e correct hobo option not forsake or abandon or meaning to eke bakhiniru moi meaning to di disu aru ebar koi diu keep mane hoise have or retain possession of cherish mane hoise protect and care for someone lovingly enlargement mane hoise make or become larger or more extensive forsake মানে হৈছে abandon or leave abandon মানে মই একেবাৰে meaning to দি দিছো cease to support or look after so abandon আৰু forsake to একে হয় Number 80 is a synonym of germinate. Germinate or synonym ki hoy yate hudise. First of germinate mane ki ami jani lotu bhal. Germinate mane hoise dhorok apuni matir eta hor seed jete ami kheti kor ba plant pela root eta horu seed to je diu ar hetu start kore grow koribole hetu hoise germinate. To etia ami germinate or baki options khini sai lo kuntu synonym hobo pare meaning to eke thaka. A as a decay, B as a breed, C as a produce, D as a sprout. Ahoksun answer to sai lo. Your answer to hoise about D sprout or
জাৰ্মিনেট দুটাৰ মিনিং একেই হয় বাকিখিনিৰ মিনিংও মই দি দিছোঁ চাই লওঁ আহক জাৰ্মিনেটৰ মিনিংটো ফাৰ্ষ্টত দিছোঁ বিগিন টু গ্ৰ' এণ্ড পুট আউট শ্বুটছ আফটাৰ এ পিৰিয়ড অফ ডৰমেচি মানে ধৰক অলপ সময় আপোনাৰ মাটিটো যেতিয়া থাকে তাৰপিছত লাহেকৈ যেতিয়া ওলাই ন সৰুকৈ সেইটোৱে হৈ গৈছে জাৰ্মিনেট ডিকে মানে হৈছে ৰট অৰ ডিকম্প'জ থ্ৰু দ্য একশ্যন অফ বেক্টেৰিয়া এণ্ড ফাংগি চ' ডিকেটো একেবাৰে নহ'ব এইটো মানে একদম ৰোটেন হৈ যোৱা ফাংগি আৰু বেক্টেৰিয়া লাগি চ' ডিকেটো নহয় মিনিংখিনি দি দিছোঁ যাতে নেক্সট কিবা কুৱেশ্যন আহিলে আপোনালোকে কৰিব পাৰে প্ৰডিউচ মানে হৈছে মেক অৰ মেনুফেকচাৰ ফ্ৰম কম্পনেণ্ট অৰ ৰ মেটেৰিয়েল কিবা এটা ফাইনেল প্ৰডাক্ট ওলোৱা স্প্ৰাউট মানে হৈছে পুট আউট শ্বুটছ ব্ৰিড মানে হৈছে মেড এণ্ড দেন প্ৰডিউচ অফ স্প্ৰিং চ' জাৰ্মিনেটৰ মিনিংটো আমি বুজি পাইছোঁৱে জাৰ্মিনেটৰ মিনিংটো হৈছে আমি যেতিয়া মাটিত এটা সৰু চিড দি দিওঁ তাৰপিছত এইটো গ্ৰ' কৰা যেতিয়া ষ্টাৰ্ট কৰে সেইটো জাৰ্মিনেট আৰু ইয়াৰ চিননিম হৈ গ'ল দি স্প্ৰাউট 81ত আছে এণ্টনিম অফ ৰিজিড ৰিজিডৰ এণ্টনিম সুধিছে এণ্টনিম মানে বুলি ক'লে আমি কি বুজোঁ এণ্টনিম বুলি ক'লে আমি বুজোঁ অপ'জিট ৱৰ্ড যেনেকৈ চিননিম মানে চিমিলাৰ ৱৰ্ড এণ্টনিম মানে হৈ গৈছে আমাৰ অপ'জিট ৱৰ্ড চ' ৰিজিড মানে আমি কি চাই লওঁ আহক ৰিজিড মানে হৈছে আপোনাৰ নট এবল টু চেঞ্জ অৰ এডেপ্টেড মানে আনএবল টু বেন অৰ বি ফ'ৰ্চড আউট অফ শ্বেপ মানে একদম হাৰ্ড একদম ষ্টিফ একদম ফাৰ্ম সেইটো বুজায় চ' ৰিজিডৰ অপশ্যনছখিনি চাই লওঁ ইয়াৰ অপ'জিটটো আমি ওলাব লাগিব এ আছে মাৰ্চিফুল বি আছে জেনেৰিয়াছ চি আছে টলাৰেণ্ট ডি আছে লিনিয়েণ্ট এতিয়া ইয়াৰ মিনিংখিনি চাই লওঁ আহক অপশ্যনখিনি এইট আছে আমাৰ মাৰ্চিফুল মাৰ্চিফুল মানে হৈছে শ্ব'য়িং অৰ এক্সাৰচাইজিং মাৰ্চি জেনাৰেছ মানে সেইটোৱে আপোনাৰ ধৰক আপোনাৰ ভাল ভাৱ থকা আপুনি মানুহক হেল্প কৰা আপুনি কাৰো প্ৰতি বেয়া ভাৱ নাৰাখা সেই তেনেকুৱা ধৰণৰ মানে আপুনি ধৰক কাৰোবাক যদি নিড থাকে আপুনি পইচাৰে হেল্প কৰিলে তেনেকুৱা তাৰপিছত নেক্সট হৈছে চি টলাৰেণ্ট টলাৰেণ্ট মানে হৈছে আপুনি এই তেনেকুৱা গোটেইকেইটাৰ মিনিং প্ৰায় একেই হয় টলাৰেণ্ট মানে ক'লে শ্ব' উইলিংনেছ টু এলাউ দ্য এক্সিষ্টেঞ্চ অফ অপিনিয়ন অৰ বিহেভিয়াৰ ডেট one does not necessarily agree with মানে আপুনি অপেন মাইণ্ডেড হ'ব পাৰে টলাৰেট মানে আপোনাক যি কৈছে সেয়ে আপুনি শুনিছে বা টলাৰেট কৰিছে তেনেকুৱা ডিট আছে আমাৰ লেনিয়েন মানে হৈছে বহুত বেছি মাৰ্চিফুল মানে আপোনাৰ বহুত টলাৰেণ্ট এণ্ড এক্সপেক্টেড মানে আৰু চ' ইয়াতে ৰিজিডটো যদি ফাৰ্ম আৰু হেৰি হয় আমাৰ আনচাৰটো ইয়াতে কি হৈ যাব আমাৰ আনচাৰটো হৈ যাব চি টলাৰেণ্ট ইয়াতে মই আপোনালোকক বাকীখিনি মিনিংটো দি দিছোঁ সুবিধাৰ কাৰণে যেনেকৈ মাৰ্চিফুল মানে হৈছে শ্ব'য়িং অৰ এক্সাৰচাইজিং মাৰ্চি জেনাৰেছ মানে হৈছে শ্ব'য়িং আ ৰেডিনেছ টু গিভ মোৰ অফ ছামথিং স্পেচিয়েলি মানি দেন ইজ ষ্ট্ৰিক্টলি নেচেচাৰী অৰ এক্সপেক্টেড টলাৰেণ্ট মানে হৈছে শ্ব'য়িং উইলিংনেছ টু এলাউ দ্য এক্সিষ্টেঞ্চ অফ অপিনিয়নছ অফ বিহেভিয়াৰ ডেট ওৱান ডাজ নট নেচেচাৰিলি এগ্ৰি উইথ আৰু লিনিয়েণ্ট মানে হৈছে মোৰ মাৰ্চিফুল অৰ টলাৰেণ্ট দেন এক্সপেক্টেড যিখিনি মই ক'লোৱে চ' ৰিজিডৰ অপ'জিট ৱৰ্ডটো হৈ যাব আমাৰ চি টলাৰেণ্ট 82 does choose the appropriate option from the following he divided his property dash his two sons কোনটো ইয়াতে appropriate হ'ব A আছে among B আছে in C আছে between D আছে of among কেতিয়া হয় যেতিয়া দুজনতকৈ বেছি থাকে তেতিয়া among হয় in কিছু ক্ষেত্ৰত আমি ইউজ কৰিব পাৰোঁ চি আছে বিটুইন দুজনৰ মাজত যেতিয়া কিবা এটা বস্তু ডিভাইড কৰা হয় তেতিয়া আমি বিটুইন ইউজ কৰোঁ আৰু অফ আছে চ' আহকচোন আনচাৰটো কি হ'ব পাৰে চাই লওঁ আমাৰ আনচাৰটো গম পালোৱে চি হ'ব বিকজ ইয়াতে দুজন চনৰ মাজত ডিভাইড কৰাৰ কথা কৈছে চ' হি ডিভাইডেড হিজ প্ৰপাৰ্টি বিটুইন হিজ টু চানছটো কাৰেক্ট হ'ব where there is more than two person we use among যোনটো মই ক'লোৱে ইয়াতে মই সেইটো মেনশ্যন কৰি দিছোঁ amongটো দুজনতকৈ বেছি যেতিয়া থাকে হয় আৰু বিটুইনটো দুজন যেতিয়া থাকে দুজনৰ মাজত যেতিয়া ডিভাইড কৰিব লগা হয় কম্পেয়াৰ কৰিব লগা হয় তেতিয়া বিটুইন আমি ইউজ কৰোঁ চ' ইয়াৰে আনচাৰটো হৈ গ'ল আমাৰ চি 83 আছে I had to walk 5 kilometer yesterday as I had dash rupees for fare এইটো ডিটাৰমিনাৰ হয় A আছে few B আছে a few C আছে little D আছে a little চ' আহকচোন আনচাৰটো চাই লওঁ কি হ'ব I had to walk 5 kilometer yesterday as I had few rupees for fare মানে যেহেতু কম পইচা আছিল যাৰ ফলত কি হৈছিল 5 কিলোমিটাৰ খোজকাঢ়িব লগা হৈছে চ' আমাৰ এইটো কাৰেক্ট হ'ব few is a quantifier used with plural countable nouns little is used with singular uncountable nouns rupee are plural countable nouns so rupee to কি হয় rupee to plural countable noun হয় সেইভাবে আমি ইয়াতে কি ইউজ কৰিছোঁ few ইউজ কৰিছোঁ I had to walk 5 kilometer yesterday as I had few rupees for fare so আমাৰ এইটো ইয়াতে কাৰেক্ট হৈ যাব
84 is a which prefix can be added to the word possible to make another word with different meaning. So possible akot kuntu prefix bohibo jar folot ki hobo meaning to is change hoi jabo. Possible mane hoise kiba eta sombhob hoa. Etia sao ahok options kini aru tar pora ami different meaning to keneke ulabo paro. A ase I am, B ase A B, C ase U N, D ase A N T I. So possible akot kuntu prefix bohile amar meaning to change hoi jabo. Hetu hoy A, option A, I am. I am P O S S I B L E. So possible hole sombhob hoy, impossible hoy gole hetu সম্ভৱ নহয় সো গুটে মিনিং টোৱে চেঞ্জ কৰি দিলে যেতি আমি I am লগালো সো ইয়াতে এটো কারেক্ট হৈ গল 85 ৰ আছে which prefix can be added to the word connect to make another word with different meaning so connector লগত আমি কোনটো prefix লগাম Option আছে A, AB, B, DIS, C আছে IM আৰু D আছে DE so connector আগত কোনটো লগালে মিনিং টোৱে পুৰা চেঞ্জ হৈ যাব কানেক্ট মানে কিবা এটা বস্তু কানেক্ট কৰা so এতিয়া আমি আনসাৰটো চাই লও আহক আমাৰ আনসাৰটো হৈ যাব B DIS লগাই দিলে কি হৈ যাব this connect so connector total meaning to change কৰি দিলে আৰু হৈ গল this connect B টো আমাৰ কারেক্ট হল 86 ৰ আছে which suffix can be added to the word free এটা suffix যোনটো আগফালে নহয় পিছফালে লগাই ওয়ার্ডৰ সো free পিছফালে আমি কি লগাম যাতে ওয়ার্ডটো বেলেগ হৈ যায় free পিছত আমি a আছে DOM B আছে EN C আছে MENT D আছে AT সো free word টো আমি যদি suffix লগাই দিও তেতিয়া হলে তাৰ মিনিং টো চেঞ্জ হৈ যাব যেনেকে আমি ইয়াৰ আনসাৰটো চাই লও হওক ইয়াৰ আনসাৰটো হৈ যাব A কেনেকে আমি FREE ৰ পিছত যদি DOM লগাই দিও হৈ যায় freedom আৰু ফ্রিডমে এটা বেলেগ মিনিং দিলে ফ্রি এটা বেলেগ মিনিং দিলে সো ইয়াৰ আনসাৰটো হৈ গল A DOM মানে ফ্রিডম 87 চাও আহক which suffix can be added to the word maintain maintainৰ পিছত আমি কি লগালে wordটো মিনিংটো চেঞ্জ হ'ব আৰু suffixটো হ'ব কোনটো suffix আমি ইউজ কৰিম অপচন চাই লও আহক A আছে ANC B আছে EN C আছে MENT D আছে DOM সো maintainৰ পিছত কোনটো suffix লাগিব চাই লও আহক আনসাৰত A টো আমাৰ কারেক্ট হ'ব ANCE মেইনটেইন কৰা মানে ধৰ কিবা এটা বস্তু আপুনি মেইনটেইন কৰিলে কিবা এটা ৰেকৰ্ড আপুনি মেইনটেইন কৰে যেতিয়া তাৰ লগত কি লাগি গল ANC হৈ গল তেতিয়া হৈ যাব ওয়ার্ডটো মেইনটেনেন্স সো আমাৰ A টো কারেক্ট হল 88 ৰ আছে we all should go through a medical checkup twice a year here the adverb twice a year is an example of ইয়াতে কৈছে twice a year আমি কি কৰিব লাগে আমি মেডিকেল চেকআপত যাব লাগে সো adverb যে আছে twice a year হেতুৰ আসলে কোনটো adverb হয় ইয়াতে খুদিছে A আছে adverb of manner B আছে adverb of time C আছে adverb of place আৰু D আছে adverb of frequency আহকচোন আনসাৰটো চাই লও ইয়াৰ আনসাৰটো আমাৰ D2 হৈ যাব adverb of frequency মান দিনৰ মূৰত তেওঁলোকে বা কিমান সময় মূৰত তেওঁলোকে মেডিকেল চেকআপত যোৱাৰ কথা কৈছে twice a year মানে এটা ইয়াৰত দুবাৰ যোৱাৰ কথা কৈছে সো এটো হৈ যাব adverb of frequency আমাৰ D2 ইয়াতে কারেক্ট হ'ব 89 ত আছে we have to leave now here the adverb now is an example of ইয়াতে যেহেতু এটা সেন্টেন্স আছে we have to leave now to ইয়াতে কি adverb খুদিছে A আছে adverb of manner B আছে adverb of time C আছে adverb of place D আছে adverb of frequency এটা now টো কি বুজাইছে যে আমি এতিয়া যাম we have to leave now আমি এতিয়া যাব লাগিব সো যেহেতু টাইমৰ কথা কৈছে ইয়াৰ আনসাৰটো আমি গমে পালো ইয়াৰ আনসাৰটো হৈ যাব B adverb of time ইয়াতে বুজাইছে 90 আছে I came back home with a heavy heart here the adjective is a sentence to adjective কোনটো হয় খুদিছে Options kini চাই লও আহক A আছে I B আছে came back C আছে heart D আছে heavy সো আমি গমে পাইছো ইয়াত হাৰ্টৰ আগত যেতিয়া আছে heavy a heavy wordটো কি কৰিছে কেনেকুৱা হাৰ্টৰ আহিছে মানে heavy heart দুখ মনেৰে আহিছে সো আমি গম পালো D2 ইয়াতে আমাৰ কারেক্ট আনসাৰ হৈ যাব heavy টো ইয়াতে adjective বুজাইছে 91 ত আছে the train stop on a crowded platform here the adjective is so এই সেন্টেন্সটোৰ adjective কোনটো হয় খুদিছে ট্ৰেইনখন কত ৰখাইছে বুলি কৈছে crowded platformত ৰখাইছে বুলি কৈছে প্ল্যাটফৰ্মটো কেনেকুৱা crowded অপচন চাই লও আহক A the train B stop C platform D crowded so ট্ৰেইনখন কত ৰখাইছে বুলি গম পালো আমি এটা crowded platformত ৰখাইছে প্ল্যাটফৰ্মটো কেনেকুৱা crowded so আমি গমে পালো adjectiveটো কোনটো হ'ব ইয়াতে adjectiveটো D2 হ'ব crowded 92 আছে we found a narrow cave in the forest here the adjective is a narrow cave কত পাইছিলে ফৰেষ্টত এটা কেভ পাইছিলে কেভটো কেনেকুৱা আছিল narrow আছিল সো আহকচোন অপশনস খিনি চাই লও তাৰপিছত আনসাৰটো চাম A আছে we B আছে forest C আছে cave D আছে narrow সো কেভটো কেনেকুৱা আছিল কেভটো narrow আছিল আৰু এই narrowটো আমাৰ হৈ গল adjective সো আমাৰ D অপশনটো কারেক্ট হল
93 আছে which noun describes untouchable things like ideas, feelings, concept or qualities. So কোনটো নাউনে ideas, concept, feelings, qualities বুজায়? A আছে abstract, B আছে proper, C আছে common, D আছে collective. Collective নাউনে collectionত থাকা বুজায়, common নাউনে একো মানে specific নুবুজায়, general termsত person, place, animals, things ক বুজায়, proper নাউনে specific places, persons, animals, things ক বুজায়, আৰু abstract নাউনে কি কৰে? Untouchable describe untouchable things like ideas, feelings, concept, qualities. So our answer to hoy gol A, option to correct, abstract noun. Iron is a useful metal. Here iron is. So yate iron to ki hoy yate hudise mane yate ami noun to ulabo lebo kuntu noun hoy. Options khini sai lao. A ase a material noun, B ase a proper noun, C ase a common noun, D ase none of the above. Iron to yate ki hoy jabo? Iron to yate amar hoy jabo A, material noun. 95 was a temple, mosque and church are examples of. Yate hudise temple, mosque or church to ki hor example hoy? A as a abstract noun, B as a proper noun, C as a common noun, D as a collective noun. So ami yar answer to janume. Temple yate jetu specific naam nai, okol temple kotha hoise. Mosque yate jetu specific naam nai, just mosque buli koise, church buli koise, so etu hoy jabo C, common noun. 96 is a don't disturb the principal, he dash in his chamber. Yate ami ki koribo laibo? Options khini sai lo. Yate ami asolte tense to proper tense to mane yate fill koribo laibo. Don't disturb the principal. Principal or disturb koribo mana korise karon teo ki kori ase hudise. A ase is sleeping, B ase was sleeping, C ase sleeps, D ase slept. So ei sentence to jeto present tense ot ase don't disturb the principal, he amar A to correct hobo is sleeping. Sentence is in present tense, don't disturb the principal, he is sleeping in his chamber to correct hobo. So A to amar correct hoy gol. 97 is a choose the correct preposition. It to ekebare easy. The sun rises dash the east. Sun to kun falor pra ulaise yate koise. A ase in, B ase on, C ase from, D ase towards. Yar answer to ki hoy jabo? Yar answer to amar A hoy jabo. The sun rises in the east. It to universal truth hoy. 98 is a choose whether the highlighted part in red is a phrase or a clause. So clause or phrase ami hokolwe janu. Phrase ot ki hoy? Phrase ot meaning to complete na thake, aru clause ot meaning to complete thake. So faced with so many problems I decided to get professional help. Yate jekhini ronga part ase hekhini ki hoy yate hudise? Option ase A, phrase, aru B ase clause. Ami gome paiso faced with so many problems. Yate sentence to ase but yate proper mane complete meaning nai hoy ne nohoy. So etu ki hoy jabo? Etu amar answer to hoy jabo A, phrase. Karon phrase to ki hoy? There is no subject verb in this part and on its own it is not a complete thought, it is a past participle phrase. So a sentence to complete eta sentence howa nai, hekarne etu hoy gol amar phrase. So etu amar correct hobo. 99 is in the morning it's the best to get up early. So yate goise it is the best to get up early. So A as a phrase, B as a clause. Yare correct to ki hobo sailo aha? Yare correct answer to hobo clause, because ekhini jodi ami badu diu it is the best time to get up early to eta complete sentence bujaise. So amar B to correct hobo clause. This has a subject verb and is a complete thought on its own, so it is a clause. So amar B to yate correct hoy gol. So phrase ot apunar ki hoy? Meaning to mane complete na thake, aru clause ot amar meaning to complete thake. 100 question to sai lao ahok. I like the guy with the green shirt. Ki koise? I like the guy with the green shirt. Ki koise? I like the guy to red color hoy ase hoy ne. So I like the guy buli koleo eta complete mane complete sentence bujaise. With the green shirt to use korle to sentence to correct hoise, but with the green shirt to jodi ami okole lao etu hoy jabo amar phrase, aru I like the guy hoy gole clause hoy jabo. So karon yate completely bujaise, complete korise sentence to. I like the guy to hoy jabo clause. This is a subject verb and is a complete thought on its own, so it is a clause. Karon yate complete thought ase. I like the guy to eta complete sense ot bujaise. Aru okol jodi with the green shirt sao tene hole ekhini meaning na thakibo, ekhini hoy jabo phrase. মোক লাষ্ট যোনটো এলপি ভিডিঅ' মই শ্বেয়াৰ কৰিছিলোঁ তাতে কোনোবা এজনে মোক পিয়াৰ এছেছমেণ্টটো বুজাই দিবলৈ কৈছিলে। চ' মই ইয়াতে এটা পেৰাগ্ৰাফ পিয়াৰ এছেছমেণ্টৰ দি দিছোঁ। বহুত ইউ পি এল পিৰ কাৰণে এইখিনি ইম্পৰ্টেণ্ট, আপোনালোকে চাব পাৰে। পিয়াৰ এছেছমেণ্ট মানে কি হয় চাওঁ আহক। পিয়াৰ এছেছমেণ্ট অৰ পিয়াৰ ৰিভিউ প্ৰভাইডছ এ ষ্ট্ৰাকচাৰ্ড লাৰ্ণিং প্ৰচেছ ফৰ ষ্টুডেণ্টছ টু ক্ৰিটিক এণ্ড প্ৰভাইড ফিডবেক টু ইচ আদাৰ অন দেয়াৰ ৱৰ্ক। পিয়াৰ এছেছমেণ্ট মানে হৈছে আপোনাৰ ছেইম লেভেলৰ যিখিনি ল'ৰা ছোৱালী আছে, আপুনি ধৰক আপোনাৰ ক্লাছমেটৰ
লগত কিবা শ্বেয়াৰ কৰিলে সেইখিনি আপোনাৰ ৱৰ্কখিনি তেওঁ চাই দিলে তেওঁৰ ৱৰ্কখিনি আপোনালোকে চালে যেতিয়া তেনেকৈ ৰিভিউ কৰা যায় বহুত হেল্প হয় ষ্টুডেণ্টৰ মাজত চ' ষ্টুডেণ্টে সেইখিনি কৰিব পাৰে ষ্টুডেণ্টছ চাওক আহক চ' কি হয় যেতিয়া ষ্টুডেণ্টজনে আন এজন ষ্টুডেণ্ট লগত তেওঁৰ ৱৰ্কখিনি শ্বেয়াৰ কৰে তাৰপিছত তেওঁলোকে ডিছকাছ কৰে তেতিয়া কি হয় তেতিয়া তেওঁলোকে গম পায় যে ক'ত ভুল হৈছে ফিডবেকখিনি প্ৰপাৰলি পায় আৰু ষ্টুডেণ্টৰ মাজত দুয়োজনৰ মাজত সেইখিনি হ'লে দুয়োৰে মানে কনফিডেঞ্চ লেভেলটো থাকে প্লাছ তেওঁলোকে ভয়ো নকৰে যাতে হায়াৰ অথৰিটি তাত গ'লে ধৰক কেনেকৈ কৈ দিয়ে কি কৈ দিয়েতো ঠিক নাই চ' পিয়াৰ এছেছমেণ্টটো দৰকাৰী হয় আৰু কৰিবও পাৰে ইম্পৰ্টেণ্টো হয় It helps students develop lifelong skills in assessing and providing feedback to others and also equip them with skills to self-assess and improve their own work. মানে self-assess কৰিবৰ কাৰণে সুবিধা হয় আৰু তেওঁলোকৰ ৱৰ্কখিনি ইম্প্ৰুভ কৰিবৰ কাৰণেও মানে আপোনাৰ পিয়াৰ এছেছমেণ্টটো লাগে পিয়াৰ এছেছমেণ্ট হ'লে দুইজনৰ মাজতে কি হয় মানে বণ্ডিংটো ষ্ট্ৰং হয় তেওঁলোকে যিকোনো কামত শ্বেয়াৰ কৰি পেলাই ফিডবেকখিনি ল'ব পাৰে কামখিনি ভালকৈ কৰিব পাৰে চ' পিয়াৰ এছেছমেণ্টটো দৰকাৰী পিয়াৰ এছেছমেণ্ট ইজ এ গুড ৱে ফৰ individuals to get familiar with constructive criticism so criticisms খিনি দিলেও আনজন ষ্টুডেণ্টে যদি কিবা ভুল দেখিছে সেইখিনি কৈ দিলেও সেইখিনি মানে পজিটিভ ৱেত ল'ব পৰা যায় many times we find it easier to deal with feedback and criticism when it comes from someone or people we are familiar with so আমি আমাৰ সেম ইকুৱেল ষ্টেটাছৰ বা ইকুৱেল ইন ক্লাছৰুমৰ কথা কৈছোঁ আৰু ষ্টুডেণ্টৰ কথা বিশেষকৈ কৈছোঁ সেনেকুৱা ল'ৰা ছোৱালী একেলগে যদি সেই এছেছমেণ্টবিলাক কৰে ধৰক এজনে আনজনৰ ৱৰ্কখিনি চাই দিলে তাৰপিছত তেওঁৰ ৱৰ্কখিনি বেলেগ এজন চালে তেতিয়া বহুত ফিডবেক পোৱা যায় আৰু বহুত বস্তু ইজিলি বুজাও যায় আৰু হেল্পো হয় চ' পিয়াৰ এছেছমেণ্টটো আচলতে সেইটোৱে বুজায় আজি মই আপোনালোকৰ লগত আপাৰ প্ৰাইমেৰীৰ বাবে যিখিনি আমাৰ ইংলিছৰ পেডাগগী আৰু গ্ৰামাৰ লাগে সেইখিনি MCQ ডিছকাছ কৰিলোঁ আশা কৰোঁ এই ভিডিঅ'টোৱে আপোনালোকৰ হেল্প হ'ব ভিডিঅ'টো ভাল লাগিছে যদি ভিডিঅ'টোত লাইক কৰিব কমেণ্ট কৰিব শ্বেয়াৰ কৰিব আৰু ছাবস্ক্ৰাইব কৰিব নাপাহৰিব আৰু আহি থকা আপোনালোকৰ টেট এক্সামৰ বাবে মোৰ ফালৰ পৰা আপোনালোকলৈ অল দ্য বেষ্ট থাকিল তাৰ উপৰিও আপোনালোকে স্পেচিয়েল টেটৰ বাবে যিখিনি মক টেষ্ট উলিয়াইছোঁ সেইখিনি আপোনালোকে 149 ৰুপিজত আমাৰ অফিচিয়েল ৱেবছাইটৰ পৰা ল'ব পাৰিব Thank you.